zaproszony do wrót jesiennych. No i kurde myk, elegancko. Destiny, Kamil tańczy Dzień dobry. i gramy. Te, co było wcześniej, to był taki niezobowiązujący trening, można sobie to zobaczyć pewnie w 100 miejscach na YouTubie, a taka rozgrywka ze mną i z Kamilem tylko tutaj, tylko teraz, w Destiny 2, w dzień premiery. Dobra Kamil, i co my teraz robimy? Chyba Teraz wziąć ja misję, nie? zrobię tak, że tak, bierzemy misję na ziemi. Ty bardzo źle wyglądasz, niezdrowo. Jesteś taka Dlaczego? blada. Strasznie. Dobrze jest, uruchamiam, słuchaj. Gracze nie mają dostępu do aktywności, jeszcze musisz z kimś pogadać tutaj pewnie. Czekaj, tu jest jakaś niebieska korona. Zarządca tygla. Mów zarządco. Ty, Byliśmy razem, gdy płonęła wieża. byliśmy razem, gdy płonęła wieża. To jest ta wieża, co ten hop babkę tam? Teraz widzę cię. No tak, ten na wieży. Twoje światło wypala przed tobą drogę. Widzę Dzięki za na niej follow, wielkie Adiboro. Dobra, Zazwyczaj- akceptuję. Zazwyczaj to, jeżeli chodzi o te, to taką czerwoną musisz mieć flagę. Bardzo możliwe, że ta babka na górze, ta Hot Row, czy Hit Row, czy jak ona ma. Aha. Hawthorne chyba ma taką czerwoną flagę. Jak jeszcze z nim nie rozmawiałaś, No. to musisz z nią porozmawiać, Dobra, to już. bo ona ci powie o tym nawigatorze, czyli że możesz na przykład wziąć misję na ziemi, tą pierwszą, i ja będę mógł ją odpalić. Zwycięstwa jest Okej. tylko jedna droga, I co możemy powiedzieć, Kamil, o PC-towej wersji Destiny? Że jest ładniejsza jak konsolowa i że płynniej działa. Bo można mieć 100 milionów Płynniej klatek, działa, jeżeli tak. kogoś sprzęt na to pozwala. Ale jest ale, ja już zauważyłem je, Że wolniej opada. że wolniej opada. No i to jest kurde dziwna sprawa. A może, ej, a nie Na- było tak, że na górę, miałeś halo. na konsoli jakąś inną klasę i dlatego tak było? Nie, a wiesz co, a jest też taka widzisz? możliwość. Wiesz co, podskoczymy razem później i No, ten, czekaj, i zobaczysz jak muszę ty z- będziesz opadał. Pogadać z tą uchodźczynią. Odzyskałeś światło. Shuraya Hawthorne. Jak pogadasz z nią, to mi powiedz, to ja odpalę tą misję. Okej. Zostało jeszcze wielu ocalałych, którzy potrzebują naszej pomocy. Trzeba rozesłać wieści, że na farmie można znaleźć... A ten ptak schron. się stary Kilka niczego nie godzin boi. temu wysłałam kogoś do EMS. Miał tam stworzyć sieć komunikacyjną. Nazywa się Devrim Kay. Dobry człowiek. Devrim I Kay. jeszcze lepszy strzelec. Nie mów mu, że to powiedziałam. Jeśli mu pomożesz, wyświadczysz mi przysługę. Czerwona wojna, tu jest pełno nawiązań takich do komunistów, są też husarzy i w ogóle. Ja mam nawet czerwone włosy. Także to cieszy bardzo. Zaktualizowano kamień milowy, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. No i teraz Mam bardzo czat możliwe, że jakiś. będę mógł uruchomić. Czekaj, wyposażenie. Tak, mogę uruchomić. Okej, już No i lecimy. dobra. O jest, spać. No i poszło. Poszło. Bo to ogólnie było takie miejsce, taki, ja wiem, Lobby. dom, taka baza wypadowa, hub. takie lobby. Dokładnie, gdzie oddajemy questy, gdzie możemy na przykład kupić sobie coś za realne pieniądze. A można się bo łączyć też z jest tego? Można się pewnie też z losowymi ludźmi łączyć i grać, nie? Znaczy ogólnie losowych ludzi jesteś w stanie widzieć po prostu chodząc po mapie, nie? Bo to jest takie, powiedzmy MMO, no, tylko że nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, nie wiem czy to dobrze się wyrażę, takie instancjonowane mocno, nie? Że w sensie, Aha. że masz na mapie nie wszystkich graczy, tylko no określoną tam ilość, która jest powiedzmy w twojej sesji, nie? No. No. Czy jest to sens grać samemu, jest takie pytanie na czacie. Jak przeszedłem w dużej mierze praktycznie całą grę sam na PlayStation 4 i mi się ja się dobrze bawiłem. To jeżeli, mam wrażenie, że jeżeli komuś się podoba Masz styl już z powrotem rozgrywki swoje moce, ale nie szalej z za Diablo, bardzo. EMS bywa ciężko, zwłaszcza w okolicach Starego Miasta. takie tłuczenie mobów Pamiętaj, na dłuższą metę, dla uchodźców to tak. z miasta sytuacja jest o wiele cięższa. Jeśli chcesz im pomóc, znajdź Devrima Kaya. Czy tu są jakieś mikropłatności? nie wiem czy tutaj są, ale na PlayStation wiem, że są. W sensie wprowadzili możliwość kupowania waluty wirtualnej, oczywiście za prawdziwą mamonę. I można przez to właśnie jakieś tam, powiedzmy, losować szybciej jakieś tam lepsze przedmioty, ale no, to nie jest pay to win, bo z tego co się orientuję, to wszystkie te dodatki normalnie i tak ci dropią, a po prostu możesz ich większą ilość wydropić, Aha, co nie daje ci żadnej przewagi nawet w multi. okej. Bo teraz gramy PvE ostro, nie? No. No PvP tylko i wyłącznie są te takie szybkie bójki, takie typowo Call of Duty'owe można Jezus powiedzieć. Maria, strzeliłem do typa i napisało dołączyło do wydarzenia.
Tak, bo strzeliłeś do jakiegoś... No Przepraszam. to tak MMO, no czasami się pojawiają po prostu Albo jakieś... tu łażą typy, cały ja czas nie wiedziałem, że to inne powtarzane- będziemy i te. Nie, no to mówię. No dobra. Cały czas jakaś tam powtarzalność jest tych misji, które gdzieś tutaj się odpalają co jakiś czas, żeby zdobyć lepszy sprzęt i tak dalej. Czekaj, tam mamy No do ty- góry wejść? Tak, do tego, zazwyczaj jeżeli chcesz iść za fabułą, idziesz za taką czerwoną flagą. Aha. Dobra. Ty gadasz, to ja nie muszę z nim gadać, nie? Jak ty gadasz? Chyba nie. Teraz masz na Dobra. przykład następna nowa przygoda, wydobicie migotu opcjonalne. Możemy na przykład pójść do wydobicia migotu, No dobra. czyli na przykład tutaj do tego niebieskiego, co jest mam tam minutę 14. Aha. Oni wydobywają migot. O, to jest jakaś skrzynka do otwarcia. Już zabieramy migot. Migot to jest taka... pieniądze. Aha. Taka najbardziej podstawowa waluta tutaj. Spoks. Nie wiadomo, na ziemi leci zazwyczaj lód z tych gości w postaci tego migotu, w postaci amunicji, no i takie kulki, które zazwyczaj są itemami. Aha. Wiadomo, biała kulka, najsłabszy przedmiot, niebieska No, lepszy, no. jest jeszcze fioletowa, zielona. A my w ogóle jesteśmy teraz na ziemi i do tego w Europie i do tego w Niemcach chyba z tego co widzę. A to ja nie wiem. No, bo są niemieckie napisy na tych. O mnie na przykład. O lololo. Ej, oni tacy twardsi tu są jacyś No trochę. właśnie, wiesz co, nie zwróciłem uwagi. Aha, w przypadku tych wydarzeń takich, one się nazywają jak? Wydarzenia publiczne? No. To zawsze jest jakiś ukryty cel. Zawsze jest jakiś ukryty cel. Widzisz to, do czego ja strzelam teraz? No. To jeżeli rozwalimy w 3 miejscach, kuźwa mać, jeżeli rozwalimy to w 3 miejscach, Aha. to pojawi się taki lepszy boss, z którego lepszy drop będzie. Okej. No co ty chcesz ode mnie? Jezus Maria, co za typy? O kuźwa. Jakiś duży zły przyszedł. No. Jeszcze jest sobie trochę Słabe więcej w usze. kostkach. Czemu ci tu nic nie robią? Niech oni coś robią. Kiedy mi się naboje już skończyły, lol. Tak zwane... Wtedy na przykład jak rozwalimy te wszystkie 4 wiertarki Aha. tego migotu. O, teraz No, nie mam dołączyliśmy do punkty tego na wydarzenia, czyli zrobiliśmy normalnie wydarzenie, nie było to wydarzenie heroiczne. Żeby było wydarzeniem heroicznym, trzeba rozwalić na przykład w tym przypadku te 4 wiertarki. I wtedy dostajemy lepszy po prostu drop, nie? Mhm. Dobra, możemy sobie wziąć następne zadanko. Zadanko takie normalne już. Nowa granica. Chodź. Ja sobie tu mogę ulepszyć coś, ale to za chwilę. Ile tu jest levelów maksymalnie? Leverzów? Leveli takich normalnych, które zdobywasz, to jest 20. Aha. I nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale jest, czekaj, bo to jest mam zewnątrz niedostępne. Jest coś takiego jak moc, No, nie? no. I ta moc, później możliwość jest zwiększania jej, nie pamiętam do jakiego poziomu, ale chyba jest nieograniczona. Mhm. Okej. Wszyscy członkowie drużyny muszą to odblokować. Stary, masz coś do zrobienia? Prawdopodobnie ulepszyć... Ty, no nie wiem. Czekaj. Masz jakiś cel w tym momencie do zrobienia? Na No mapie nie. jeszcze? Nie. No to ciekawe, a pogadaj z tym gościem na górze? A no nie. To czekaj, to może ja muszę... Weź no tam do niego zagadaj. A no mam go oznaczony faktycznie. Gość, nie mam nawet herbaty, żeby cię poczęstować. Mówi, że Zaiste nie ma mrocznych herbaty. czasów dożyliśmy. Devrim K. Dobra. 8 do usług. Członek Straży Obywatelskiej z czasów przed... Dobra, Straż Masz? Obywatelska. Do zobaczenia niebawem. Tak, pogadałem. I co? Kurde, cały czas mam, że... Wszyscy członkowie drużyny ogniowej muszą to odblokować. A jesteś w stanie dotknąć tego miecza? Ej, ja nie widzę tutaj, Kamil, nic. Nie ma tutaj miecza? Nie. Stary, serio? Nie. LOL? No to ciekawe. Nie wiem, A czekaj. jeszcze coś ci się świeci na mapie? No nie, na U ciebie? mapie... Nie, mam tylko tabulatorem? tego typa, gadałem z nim. Kurde, czekaj, jeszcze raz z nim pogadam.
Ja pierdzielę. Bo ja nie mogę odpalić, bo ty tego nie masz, nie? Gość, Nie wziąłem od mam niego tej nawet misji, czy herbaty, coś? żeby cię poczęstować. Ukończ Ja zadanie jestem Nowa gość, Granica, aby sposób. dowiedzieć się więcej o EMS. Devrim Kay VIII. No właśnie, no i to jest nowa granica, to jest właśnie ten, zaczęcie tego zadania jest w tym miejscu, gdzie jest ten miecz, który tutaj powinien być. No O, i teraz kurwa. mam! Teraz! Teraz O, coś dobra, tam jest, zrobiłeś. super zdolność naładowana, nowa przygoda, okej. Czyli musiałeś kupić pewnie zdolność czy coś. No. Okej, dobra. No widzisz, czytać trzeba. Jezus, jeszcze czytać? Tutaj patrzymy okiem, kurde, na sztandar. Zazwyczaj patrzenie odbywa się poprzez wysłanie tego ducha, żeby on zeskanował. Aha. upadłych, do którego mogłyby należeć te znaki. Ja też nie. Co to za łopatek Gadka. tutaj znam? Upadli śmiało, A nie sobie wiem. tutaj poczynali. Można z nim Ale potańczyć. większość wzięła nogi za pas, gdy odzyskałeś No i tak gadają teraz. Ja mam zero Żeby się naboi do tej zapuścić głównej gdzieś broni, dalej, musicie sobie potrzebujemy znaleźć. sprzętu. Ale tutaj Rozejrzyj się ta za amunicja cały czas O. wyskakuje, nie? Okej, za skrzynką, chodź. Masz białą kropkę? Masz. No i kurde, to jest właśnie to miejsce, do którego chcemy dojść. I przypominam, tutaj jednak melee jest strasznie OP. No, to już się kapłem w treningu. Jezu. Ej, musisz mi pokazać, jak ty skaczesz. No, czek... O kurwa! Gdzie ty jesteś? No, skoczyłem właśnie, o, już spadłem. Dobra, jest jeszcze raz, podskocz. No. Ale podwójnie. A skoro mowa o wypatrywaniu, przyjrzyj się symbolowi na ścianie Czekaj. kościoła. Widzisz mnie? No, mi się wydaje, że tak samo to wyglądało. Że jest taki moment takiego bardzo wolnego opadania potem, ale... Ale wydaje mi się, że tak samo, w takim samym to robimy. Linki są? Czekajcie, ja zaraz zobaczę. Menedżer, wydajność. Zobaczmy, jak gra obciąża kompa. A, mi chodzi spoko nawet z nagrywaniem. Okej, patrzę. Także widzicie, gra to jest pierwsze Destiny, nie wyszło na PC-ta. Te się pojawiło i jest to ich pierwsze podejście w tej materii, ale gra wygląda na wysokich detalach naprawdę spoko. Nie ma jakichś mega bajerów, ale ma bardzo fajnej jakości tekstury, spoko oświetlenie, ciekawy styl taki graficzny i jest bardzo dobrze zoptymalizowana generalnie, także to się im Ja sobie- udało. A, widzę. Obciążenie procesora dochodzi do 95%, więc prawdopodobnie w Ciur. pewnych momentach dochodzi do 100, przy czym OBS wtedy po prostu gubi klatki. I wy widzicie to jako ścinkę. No tu jest po niemiecku Historia napisane. tego regionu jest fascynująca. Pod EMS rozciąga się prawdziwy labirynt tuneli, takich jak te. Czyli gra obciąża mocno proca. Znaczy mocno. No ja mam tego i 7, tą pierwsza, która No wyszła ale chyba, ja z 37,70. karty streamuję na przykład, nie? No ja też z karty streamuję, Aha. ale no jednak... A to ja jakby nie wiem, patrzeć- ja mam tam 30 klatek stracone gdzieś przez jeden moment. Jaki Mi- masz upload? I na przykład trochę spadają te FPS-y, jak lód mi się na ekranie pojawia. A ten jest za szybą. Zaszybam. Lol. Bardzo twarda szyba. Ma wbudowany komunikator chyba Destiny właśnie, Tak, ma. ale ja to powyłączałem. Jeszcze jedną skrzynkę? Boże, tu będzie tyle tych skrzynek, że będzie się żygać skrzynkami. I w takim razie będę musiał sobie zainstalować grę na lapku. Wychwytywać Avermedium. No, Dobrze. na pewno ci będzie lepiej łaziło. Ale wyjebam, bo... W ogóle zajebiste są te efekty wszystkie tych eksplozji, nie? I tych No. strzałów takich tam plazmatycznych. Mi się to z Halo właśnie to skojarzy. Tylko, że no ładniej. O kurde, to jest taki... Fox. Ole go wale po ryju. Aż mnie zabił. Kurde. Poczekaj chwilę, muszę się zagenerować. Cześć Forni. Tak, da się zginąć. Pierwszy raz gram w to łącznie godzinę 50, pierwszy raz dopiero zginąłem. No, No nie jak się jest orientuję, jakaś... to ty możesz się normalnie zregenerować, prawdopodobnie w najbliższym możliwym miejscu. A faktycznie. W miejscu, w którym jesteś,
W miejscu, w którym jesteś, prawdopodobnie tylko ja jestem w stanie się podnieść. Znaczy ja, no ktoś w pobliżu. No, czyli ty. Jezu, ich tu jest. Aha, goście ogólnie mają tą taką swoją tarczę, nie? Mhm. Gdzie on jest? Tutaj Tu jest. O właśnie, którą zazwyczaj ona się regeneruje mu. O Jezu. Ona mu się regeneruje, jak go dłużej nie okładasz. Zgarnąłem kod Aha. dostępu od tego kapitana. Teraz będę mógł otworzyć jego skrytkę. Wychwytuj na kompie za pomocą NVENC, streamuj po LAN do lapka i streamuj Twitcha. Jezu, tu mam łatwiejsze rozwiązanie. Palić grę na lapku i przechwytywać po prostu po HDMI obraz w Avermedii i streamować sobie z PC-ta. My w tym momencie gramy tryb fabularny. Znaczy, no tutaj... Taki fabularny, no... No nie jest to chyba multi. musimy wrócić. W sensie stricte. W sensie stricte, bo Jest tu multi są tylko i w tym wyłącznie takie sensie, rozgrywki na mapach No, w stylu no. przejmij punkt, O, deathmatch. utrzymaj punkt, no, deathmatch. Ale Avermedia ma słabą jakość. Jak ma słabą jakość? Nie ma słabej jakości, ma Full HD 60 klatek. A po drugie, co to jest? Streamuj po LAN do lapka. Po LAN do lapka? Streamuj po LAN do lapka? Nie Jakie w czaję. ogóle rozwiązanie? Chodzi o Jakieś bitrate. Ale przecież bitrate'u na Twitchu nie puścisz większego niż no, max 10 000, bo ludziom to nie będzie działać. I tak nikt nie widziałem, żeby ktoś w takim bitrate streamował. Rok tak streamuje. No dobra. To znam już jednego streamera na całym Twitchu. Chyba musimy porozmawiać z tym gościem znowu, tak mi się wydaje. A Avermedia ma chyba 40 000 bitrate. Tak mi się wydaje. Witaj ponownie. Tym razem zaparzyłem Jak nie więcej. pyszną herbatę, ale To nowsza. Jakiś dysk mi podarował. A nie, wzmacniacz sygnału. Mnie też. Racja, nadajnik. Gdy ty zabawiałeś się z upadłymi, my napotkaliśmy pewien problem. Hawthorne umieściła ostatni przekaźnik na górze ponad kopalniami soli. Ale nawet na takiej wysokości Czerwona wojna. nie ma Co coś dla takiego ciebie. zasięgu. Czekaj, jeszcze mi gada, nie chcę go Tak czy przewijać. siak wzmacniasz sygnału powinien Rekomendowana mam z zostać 30. Mamy go do niej dostarczyć. Dobra. Sobie założyć lepsze rzeczy. A właśnie, też sobie zobaczę. No i ta moc ci wtedy rośnie, nie? Mhm. Jak zakładasz lepsze rzeczy. No i dlatego rekomendowana moc jest na przykład 30 teraz na to zadanie. No i ja sobie ulepszyłem tam od 12 do 36. Co to było? Kask mam najlepszy w sumie. A mam tu jakieś ręce zajebiste, 29 obrony. Jakiś kurde- Odpaliłem ci cutscenkę? Czekaj, bo ja jestem w tym momencie, wiesz jak. Zmieniam sobie rzeczy. Mhm. Z miasta uszkodzona. Wykrywa obrębie 30 metrów. Serio, nie czytaj tego, bo tak naprawdę będziesz tego używał przez jakieś 5 Nie, minut. dobra, ja tylko, no ja biorę najsilniejsze bronie sobie po prostu. No, z najsilniejsze, tak. największym atakiem, no. Dobra. LOL? O, Co? ty jesteś, dobra, dobra, Jestem. jesteś, okej. Ty. Właśnie tak się myślałem, gdzie ty jesteś? Na późniejszych etapach, gdzie tak naprawdę ten light level już nie wpada tak często, znaczy tak drastycznie nie wzrasta, tylko wiesz, na 1 czy tam 2 punkty będziesz musiał zapracować bardzo, bardzo długo, lepszymi brońmi, to później ewentualnie możesz się pokusić o to, żeby brać sobie broń automatyczną, bo to jest tak, karabin zwiadowczy, karabin automatyczny i chyba karabin pulsacyjny z No. tych takich broni długich. No ja na przykład pulsacyjnego nie lubię, bo strzela serią. Mhm. Po 3. I to jest denerwujące. Ja chyba najbardziej lubię karabin automatyczny. O ciule, ja tu jakiś granatnik w ogóle wziąłem. Tutaj. Trzeba tu. A, no i z wrogów wypadają też te świetliste kule czasami, no. które ładujesz sobie ten ult. Ulty podklasy są chyba 2 albo 3, nie pamiętam. Hej, Dev.
Wciąż Kurde. tak tu sobie siedzę, Pamiętam nad teraz. kopalniami z uszkodzonym nadajnikiem. Gdzie jest mój wzmacniacz sygnału? Strażnik jest już w drodze. Kopalnia Robię się za soli, stary, żeby po tobie Wieliczka. sprzątać, Suraya. Europejska martwa strefa, Nareszcie wszystko się przyznałeś, zgadza. że jesteś stary. Musiałeś mnie uratować z jednej, jedynej misji i dotąd mi to wypominasz. Salzwerk. Chyba z Ej, jednej naprawdę, kurde, może to Wieliczka. przez ciebie posiadałem. Alternatywnej rzeczywistości. Tak. Deraj sobie, staruszku. Siema. Tak, 3 subklasy jednak. Nie wiem co ja robię pod V. Pod V? A ja Mhm, stawiam, z jakiejś ja umiejętności. tarczę stawiam pod V. No właśnie, ja nie wiem co robię. Uważaj, na snajperów mocno biją. Znaczy tacy wrogowie, tacy ci zwykli, to nie trzeba Takie nawet zwykłe tych trepy, nie? umiejętności używać, nie? No nie. Idzie Lelo jak... Kurde. Siema Hirek. Tak, poważny tytuł dzisiaj, poważne premierowe Destiny. Ta winda powinna zabrać nas na górne poziomy O, kopalni. No, Wezwiemy. klikaj, stary. Szole. Wzywaj. Idź tam do środka. Jadę. Ja. Łuciu. Chyba nie tak miało być. No nie. Musimy znaleźć inną drogę. A można było otworzyć bramę. Siema Grigo. Cześć Farenc. Ostrożnie. Upadli to szabrownicy. Jeszcze wracam na Będą Heroesy po pazurami streamie. bronić Na najgorszego tym streamie, zła, wiesz co? jakim Nie daje wiem. się znaleźć. Zobaczymy, o której skończymy. No, Ja z tego powinno. granatnika spróbuję co to robi. W sumie to ja bym mógł sprawdzić tak naprawdę, co robi moje V. Osłaniaj mnie. Łe, słabe trochę. Przyzwij studnię światła, która stale leczy znajdujące się w niej osoby. Aha, czyli ten healer, dobra. O kurde, granat nam rzuciłem, sorry. Nie wiem, ja cię Na chyba nas nie nie mogę działa. zabić i tak, no. A czy na mnie działa? Oj, ta kula Ojej. leczy jakby co. No, Okej. Na kolenniki. Na golenniki. Odblokowałem. Dobry wieczór. Restrykcja odrodzeń. Aha, Tutaj my się nie odrodzimy. musiałbyś zacząć od tego miejsca, jak zginiesz tam. Mhm. Dalej już, no. Siemasz introwertyczka. Szkieletor. Ach, karabin. To jest snajperski. Faktiken. A to ja go miałem wcześniej już. Snajperski? Tego EMS, Snajperkę? No. Możliwe, bo ty masz... aha, jeżeli przytrzymasz... czekaj, który przytrzymujesz przycisk, żeby zmienić broń? No, V? nie no, tyldę, nie? A tak, tyldę. Tyldę trzymasz i masz tą super ekstra broń. Albo to jest snajperka, No ja albo mam to jest granatnik, granatnik, no właśnie. W tym momencie. Ale albo on to jest, jest strzelba. Ja go zmienię sobie, bo on jest tanki. Granatnik jest cienki. No. Najlepsza jest strzelba. Albo snajperka. Strzelba na blisko, jak trzeba komuś tam, kurde, pierdzielić. To zrobisz srogie obrażenia. A, coś tutaj jeszcze było? Okej, coś... A to na dole jest. Czekaj, bo my jeszcze chyba musimy na dół zejść. Czekaj. No, Ja. jest opcja. Tak, tu jest tak ciemno. O kurde. Polecam ci czym prędzej zrobić voidową subklasę. Ten dolny drzewko może eliminację życia przez pochłonienie granatu. Czy fajne te Destiny? Na razie wydaje się bardzo spoko. Czy to już po becie mówiłem, że jest ok? Spoko, dzięki za info. No ja Warlockiem jeszcze nie grałem wcześniej, nigdy. Więc nic nie wiem o nim. Idź. Ja, tu jest Na kurde pewno jakiś... ucieszy Aha. się wieść, że upadli nawiewają z kopalni. Wygląda na to, że wsadziliśmy kij w mrowisko. Vor Sicht. Vorsicht! Uwaga! Zutrit nur für. Betreten verboten. Gefahr... Das ist Gefahr... Nie.
Gefahrenbereich Zitridner für autorisiertes Personal. Czy my są autorisiertes personel? Ja, hopie, idymy. A co to jest? No autoryzowany personel, nie? Taki z pozwoleństwem. Ej, a to idzie rozdupić wszystko? No. To czekaj. LOL. A mój tak średnio. O kurwa. Co, dostałeś? Za blisko trochę stałem, no. Taka sytuacja. Można przefurgnąć nad tym. No i nice. Jak tu nie będzie to jak na PlayStation? Ej, halo, Worgot. Ja na PlayStation Track się nie odblokowałem. Zrobiłem wszystko. Nie doszedłem do momentu robienia strajków, nie ma z kim robić, nie miałem z kim robić, no to co? Jesteście. Prawie tak dobrzy jak Louis. Kolejna winda, stary. Zgadnij co będzie. Dupi się zaś? Nie, wrogowie. Winda nie działa. A, Brak zasięgu. Kulka. Strzelaj w Kurde, środek. mocno. Zęczki upadły na odcisk. A, tymi takimi elementalowymi zadajesz większe obrażenia jej. O, wytrzymały męt. O, kulka! no to już jest ich trochę sporo. Te kulki czasami dają takiego shielda na gości. Mhm. Nie gra na myszce. Cześć Dark Angel. Kurde, jak widzę, że coś z niego wypadło, to mam ochotę za tym pójść. Ale szlaga zebrał. Znaczy no, chodzi mi bardziej o właśnie o szturm. Za każdym. Właśnie tam kulka. Spoko, mam ją. Walę ją na mordę. A po drugie mamy heala. Heal up. O, jeszcze jedna. Jakieś No to jest droby. jeszcze lepsza. O kurde, mi się naboje skończyły. Oni. Udało się. Po śmierci serwitora moc wróciła. Okej. Dobra No i robota. wieliczka, kurde, Może wreszcie uratowana. dostanę ten wzmacniacz. No a tam jeszcze jeden Dobrze. zdobyłem, wie kto strzela. W ogóle RAM mam zjedzony tak do stałej sumy 6,7 GB. To dużo. No. Lol, nie idzie przez... Nie mogłem strzelać przez to. A, dobra. Myślałem, że to jest zrobione. No i 4. level. A jakbyś mnie dodał do znajomych, to byś miał strajk zaliczony nawet Lewiatana. No problem był taki, że że zbyt dużo osób nie zostało przy tym Destiny. Tam chłopaki mieli jakąś akcję sponsorowaną i chyba nadal mają, związaną z Destiny. I tam chyba Kromka, Rock i Graba, ale jakoś nie widziałem zbytniej aktywności w przypadku PlayStation 4, żeby coś tam grali razem. Ja zmieniałem z 8 na 24. No. No dużo przeskok. 16. No 8 w tym momencie może być za mało faktycznie. Ale to tak na styk. Kotor, 16 byłoby wydostaliśmy się z spoko. kopalni i kierujemy się w waszą stronę. No to szybciej tam z tym wzmacniaczem. Skończmy wreszcie podłączać tę sieć. I cóż,
Dzięki za pomoc. Ładnie tu, nie? Dajesz radę. Czekaj, bo ja sobie Jak zmieniam na broń. uzyskanego strażnika. Sobie biorę, o To ten chyba jest ma najmilsza rzecz, podpalające. jaką Podpalające kiedykolwiek jest zdarzyło się fajne. powiedzieć Surai. Efekt. Naprawdę potrafisz dokonywać niezwykłych Karabin wyczynów. snajperski, a to jest granatnik, to ja snajperę wolę od granatnika. Jak tam wrażenia? Wrażenia są na razie bardzo okej. O, fajne to. O, dziękuję Fefek za host. Pozdro, Kamil Fewka. się już tak wyrwał do przodka. Kurde, tu mi się fest podoba, ten klimat taki. Hej, ciągle cię Amerykański słyszę las. i widzę. Nie pozwalaj sobie. Nie pozwalaj sobie. Kurwa. Kurde, mam buty, ale nie mam poziomu na buty. Jak Cejrowski, on też nie ma poziomu na buty. Czemu takiej akcji nie mam, nie zaproponowali? Od 5.09 siedzę i streamuję D2 bez zmiany gry. Cóż za marketing mają. A ile masz widzów Dwóch. na streamach? Kamil, to nieważne ile kto ma widzów, tylko czy jest dobrym człowiekiem. Znaczy ja wiem o tym, jakbym ja prowadził te filmy, Ale wielkie to bym tak robił. korporacje tego Ale nie wielkie wiedzą. korporacje wpisują do Excela Dokładnie, to są i bezduszne muszą tak, Żyjesz? postacie. dyski i koszta. I one muszą iść w parze. Niestety. Dobra. A najlepiej, żeby Zobaczmy, zyski czy działa. szły trochę wyprzedzały przodzie, koszta. tak. Instrukcje? Nadchodzi transmisja. Strażnicy, miasto upadło. Jeśli gdzieś jeszcze jest światło, zbieramy się na Tytanie. Odwagi. Odwagi, bracia. Zawala żyje? 55, to i tak dobrze. Nigdzie nie ruszacie. Nie śmiej. Mamy tu Ja się nie uchodźców. śmieję, ja tylko mówię Czerwony jak jest. Legion z jednej strony, a upadłych z drugiej. Ale odzyskaliśmy moce. Jeśli chcemy odbić miasto, Miasta już nie ma. No i nie powiesz mi, że te filmiki nie są w 30 klatkach. No, mogą być faktycznie. Siema Dogmit. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Chociaż, bo one są na silniku gry, to kurde, nie wiem. No, Nie ale wydaje, może że one być. są bezpośrednio z konsoli wzięte. Może być 30. Siema DJ Jack. Nie wiem. Kurde, niewyprasowany mam od koszulki kołnierzyk, widać, że baby nie mam. Morgo, ty nie bierz tego do siebie, że ja coś tam... to mówię, tylko tak mówię, jak firmy działają. Bezwzględnie, o tutaj O, husarz. filmik, to jest dobre ci. Oszczędzisz nam obu czasu, Dobra. jeśli po prostu mnie zabijesz. Jak na kogoś, kto zwie się mówcą, masz bardzo mało do powiedzenia. Podobno jeden ze strażników odzyskał więź ze światłem. Twierdziłeś, że nie potrafisz kontrolować wędrowca, a nagle to. Chciałbym zrozumieć, mówco. Światło jest wszędzie. W każdej istocie. Możesz je zablokować, spętać, ale ono zawsze znajdzie drogę. A wędrowiec potrafi się bronić. Wędrowiec. Badałem go przez lata. Światy, które odwiedził. Jego władzę nad życiem i śmiercią. W pewnym sensie jesteśmy podobni, wędrowiec i ja. W niczym nie jesteś do niego podobny. W niczym. Myślisz, że masz moc? Władzę? Znam twój gatunek. Zaczynaliście od niczego i tak też skończycie. Jeśli wędrowiec naprawdę wybrał ludzkość z własnej woli, nic nie stoi na przeszkodzie, abym sięgnął w jego głębie, wyrwał światło dla siebie i obrócił ten system w pył. Jedynie wybrańcy wędrowca odrodzą się w świetle. Tak. Wiem to. Właśnie dlatego zdobyłem twoją planetę i dlatego też jeszcze żyjesz. Wędrowiec mnie wybierze, mówco. A
ty mi powiesz, jak go zmusić. Nic mu kurwa nie mów. Mroczny husarz. No i tak no. Cóż. Ej, a w ilu można maksymalnie grać? Jeżeli się nie mylę, to te zadania, które my teraz robimy fabularne, maksymalnie w 3. Aha, okej. No, więc... Tytan, nowy świat i nowe a misje. A w 4 chyba można grać te multiki. Aha. W ogóle śmieszna sprawa. Tak teraz sobie odpaliłem menedżer zadań, żeby zobaczyć to obciążenie CPU, na przykład przed chwilą wpadło do 100%, No. to mniejsza, ale jeżeli chodzi o odbieranie danych, powiem ci szczerze, że podczas gry multiplayer i gadki z tobą nie przekracza odbieranie w 6 megabitów na sekundę. To ciekawe. No. Nie drążmy tematu. Dobra, lecimy... Co my chcemy? Wymienić milowe. D, żeby wyświetlić cele. Ciul, do tej snajpy mam aż 6 naboi. Mega dużo. Ukończ misję Nadzieja na Tytanie. Na Tytanie? No to czekaj. Titan. Tytan. Uruchom. Dobra, musimy zmienić planetę, kolego. Dobrze. Na jaką? No, tak jak Worgot pisze. 3 osoby Fabuła, Strike i Nightfall, 4 osoby PvP i 6 osób Raid. Co to jest Raid? Nightfall? Nightfall? Czekaj, Nightfall właśnie, co to jest Nightfall? Chyba jakieś misje tam później. Strajki wiem, Fabuła wiem, Raid wiem, ale ten Nightfall? To chyba właśnie te trudne misje, jak one się nazywają? Nocne misje? Czy, no, trudny strajk po prostu. Okej. Do której siedziałem z Evil Within, do 4:30. Gdybyśmy zostali, moglibyśmy im pomóc. Jaki trunek? Ale Fresko. jeśli Zawala faktycznie przygotowuje Półsłodkie. uderzenie na Tytanie, to możemy uratować ich wszystkich i odbić miasto. O, Nocny Szturm. Tak, właśnie tego szukałem, tego pojęcia. To się nazywa Nocny Szturm. Do floty straży przedniej. Statek strażnika 723 podchodzi Nie do lubię tej lądowania. mapy. Otrzymaliśmy wezwanie i jesteśmy gotowi do Dziwne walki. kolory takie. Klaustrofobiczne. Jest za późno. Rój opanował Tytana. Przybycie tu było błędne. Dlaczego nie ma emotki skorupy? No bo to jest odznaka. Wesoła kompania za mną. Łochopie się kolibie i obydasz igą. No trochę się kolibie. Co tu jest napisane? Poel Ruiter. Jesteśmy tu, aby pomóc. Kurde, ale nie wiem, mi się też grafika w tej grze podoba. Ona nie jest naprawdę jakaś cudowna, ale jest taka mega solidna. No. W przeciwieństwie do Call of Duty na przykład, przynajmniej tego co było w becie. Naczelniku, mogę? I Strażniku mówi design zastępca mi się naczelnika podoba Snow. lokacji też. Musimy zaplanować kontrofensywę. Bardzo. Aby to zrobić, musimy uruchomić tę stację. Mamy flotę do przygotowania, strażników do uzbrojenia Do i której górę zazwyczaj wpisywanych streamuję? transmisji Czerwonego Legionu do odszyfrowania. Te do 12. Naszym głównym Safety celem jest first. A zazwyczaj dostęp wychodzi do pierwsza albo druga. sterowania stacji. Ej, wiesz jaki To był twoje motyw, że zadanie. dzisiaj idę na mieście Jeśli światło i patrzę, rzeczywiście ty jest śnieg złą pada. drogą, poślij rój do piekła. A to ci się zdało. Mówię, a to wiesz co to było? Spadł. Ej, no bo ja tutaj nie umiem ogarnąć od konsoli tego skakania. A to hopie styropian rozwiało z budowy. Aha. Ale ja serio nie myślę, że śnieg pada. Ale wiesz co, to było do... Mogło być, no. Mogło być generalnie. Ale falę, bydasz i go. Ej, nie wiem czy to jest jakiś bug, ale ja w ogóle nie słyszę tej wody. Tak, tak nie ma. Słyszę tylko jakieś takie... Jakby się coś na wietrze tak kolybało, ale... No!
Dlaczego on nie ma podskoku? Przecież stary, on powinien mieć podwójny podskok. Kamil, do 7 razy sztuka. Ej, to jest tak zrypane w stosunku do konsolowej wersji, że to jest masakra. No dajesz. Czekaj. O! I w momencie jak ja podskoczyłem, to na konsoli jest tak, że podskakujesz raz i podskakujesz jeszcze wyżej drugi. No, ale ja tak mam. No dlaczego ja tak nie mam? Nie wiem. No dalej, strzelaj. No dalej. O, bursztynowa komnata. Ale to jest irytujące, ja pierdzielę. Włącz, ble. Jezus Maria, jak ta klasa właśnie tak ma wyglądać, to ja nie chcę tym grać. Jezu Marii. No mi normalnie skacze. Czym było wcześniej to miejsce? No Przepraszam. Ja... Też spadłem. Się ześlizgłem z ruły. Myśląc, że rój tu Twoja wina, Kamil. Zaś! Stary, ja nie będę tym grał. Nie ma opcji. Ja muszę zmienić tą klasę, stary. No to zmień. A wiesz, to jest kosien, a ty widocznie... No przecież w większości nie przypadków... zachowywałeś ostrożności. No kurwa! O Boże. No jak obchodzi z rurami, tak. Destiny 1 i Destiny 2 przeszedłem na kurde klasie tego Huntera, który ma właśnie podwójny skok i chyba ty też. A ja mam tutaj, stary, tylko i wyłącznie kontrolę lotu. Czyli podskakuję raz i nie jestem w stanie podskoczyć drugi, tylko mam kontrolę lotu. No bo złe klasy wybrałeś, no. Widzisz, ja tam sobie... Nie wybierajcie elegancko. warlocków. No i... Widzisz, ładnie. Ja jebebe. Okay. Okej. Kiedy Monopoly? No na pewno nie teraz, a nie wiem kiedy. Przecież Roka pyta się takie rzeczy. Okej, dobra, no powiedzmy, że... No! No! Było No. blisko. Ło! Twarde No jak ja mam tam lądowanie. doskoczyć? Nie ma opcji! Nie ma stary opcji bez podwójnego skoku tutaj. Kamil, ja cię złapię, skacz. Dobra, weź przeskocz tam. Ale ja przeskoczyłem. No to czekaj, teraz mnie musisz złapać. No. Kamil, I'm gonna catch you. Come on. O! Dajesz! Patrz, A jednak pięknie. Dobra, wiem o co chodzi. Trzeba bardzo szybko nacisnąć 2 razy spację. Mhm. Bardzo. O, teraz nie ginąć. Uważaj, bo... Oje. Właśnie. Co to za kurwinoksy? O ile ich jest? No, jakieś takie gibnięte w lewo. No. Eknięte. Albo jest inna sprawa. Albo po prostu na padzie mi się lepiej klikało 2 razy tam X-a niż po prostu tej spację, nie? Nie wiem, Kamil, nie wiem. O, shit. Jaka ta pistola jest słabo. Ogniowa. Aż zaraz podłączę pada i zobaczę. O, ciulom granat! Ja czulam leczenie. Jakby co to do mnie. Dobra. Ale limited time jakby co. Siema, Albi, przepraszam. To efekt Coriolisa. Przekręca ci w lewo. No ale aż tak? O! O, mi się uda. Dobra, to ja sobie broń zmienię w tym czasie. Ej, możesz mnie wskrzesić? A, dobra, mnie nie mogłem chyba. A tak... 38, Etiuda 12. Stój! No i opadaj wreszcie w dół! Ja pierdzie. Pierwszy raz na historię, żeby chłop mówił, no opadaj wreszcie. Ej, rewolwer, kurde, 40 damage'a, zobaczymy co to jest.
Za cudo. Jesteś. Okej. Jezus Maria, i to, że on tak długo dryfuje, to też mnie denerwuje. No. Okej, Sloan, widzimy centrum sterowania. Przyjęłam. Nie zatrzymujcie się. Naczelniku, jak tak dalej Ulala. pójdzie, to niedługo będziemy mogli zaplanować kontrofensywę i podejść pod bramy miasta. O kurde, sorry. Mam tutaj- Nie ten... No. Mam tutaj początkującego streamera, który na 100 osób robi giveaway Destiny 2. Czy mogłabym może podesłać do niego link? Jeśli Ej, nie, no to bez oczywiście rozumiem. jaj! My też mamy tutaj giveaway Ale my Destiny mamy 2. też giveawaya Ja też jestem na początkującym streamerem. Ja dopiero od lutego na Twitchu streamuję. To jest nic. Ej, słaby ten rewolwer jest, kurde. Znaczy, wiesz co, no... Jakby to miał... A rozumiem, że wszyscy biorą udział w giveawayu i nie jest to przekręt? To może moi widzowie też mogą na tym zyskać. Jak przejdziecie tam, jak otworzycie sobie drugą zakładkę ze streamem tej osoby, to może ktoś z was wygra też Destiny u niego. No ale najważniejsze to, żeby Tylko- u nas subować i u nas wygrywać. Tylko, że właśnie problem jest taki, że w przypadku osoby, która robi na 100 osób, a nie 100 subskrypcji, no to są takie... To Aha, właśnie takie czekaj, to jest tak, że takie- jak on wbije 100 widzów, to robi giveawaya, tak? Tak, no chyba na takiej zasadzie, nie? Aha, a to ja w życiu Więc... czegoś Cześć takiego Remi, nie witam. robiłem. Żyję. Nie znam się. Na takich motywach. Gdzie to wysadzić? Naciśnij nie, spację, to szybciej. A, dzięki Blackface! Naciśnij spację, to szybciej upadnie. Dobra, dzięki wielkie. Tak? Jest coś takiego? No, podskocz sobie w Tak. wolnej chwili. I jak spadasz tak powoli, to naciśnij wtedy Ale spację czekaj, bo tu i jest szybciej sufit nisko. upadniesz. Eleganckość. Wow! Grałem w jedynkę ostatnio, ale to w ogóle to tak było w jedynce też? Ja sobie nie przypominam. Ja przed chwilą odpaliłem konsolę specjalnie, żeby to porównać. I tam nie było czegoś takiego, właśnie takich myków stary, ile z ich tym, tu że upada jest. szybciej. A, chyba, że Warlock po prostu ma taką klasę. Że on to latanie takie ma. Ja Warlockiem nie grałem. I ciul, i już Oho. na filmie zarobione. Mikołaj, No. czekaj. You go first. Czekaj. Okej, dałem radę. Nice. Już to ogarniam, stary. Bay 3. Jest koksu. Kurde nie, ja muszę zmienić tego rewolwera, bo to jest lipa. Pilda ma teraz. Snajpa też dupy nie urywa. Kamil jada, pa! No może tego bossa najpierw. Tu wszystkich ciulą. Kurde, jak do niego podbiegłem, to mi się skończyło. Goldzia. Nie fakt. Może trochę wycofam. Co to za tryb Kapitana Ameryki? Takie mam No ulti. właśnie. Ja mówię o tym, nie Warlocku, o Hunterze. Hunter miał tak, że ja jestem przyzwyczajony do podwójnego skoku. To mi się podobało. Jak Ksena wojownicza księżniczka. A była taka, była. A była? Pamiętam. A była Ksena. Odprawiał tam jakiś A była. rytuał. Ile jest klas? Porozmawiaj z Chi. Nicole. Ona wie wszystko o magii rodu. Warlock, Hunter Nikt nie i widział Titan. nikogo przykrytego. I Titan, Czarnoksiężnik i Hunter, czekaj. Jak jest Hunter przetłumaczony? Łowca? Łowca, no chyba możliwe. Mikołaj, zginąłeś? Tak, Rodzisz się? tak.
Zaś łebem zahaczył o rurkę. Penumbra Brans... GSM. Jarosz. Syrenia łowca. wieża. Łowca, dobra. Coś rycy. Skurwi... No co, Ryszy, no... Skurweusze atakują. Skurwi... Najgorsza rasa z kosmosu. Czy gra warta 240 zł? Ej, ja mam wrażenie, że cena tej gry rośnie na tym streamie. No za chwilę będzie kosztowała Widzicie 300. jaką dobrą grę rozdajemy? Za 240 zł. Także słuchajcie, kali się u Niklausa subnąć i Useta, bo można taką grę wygrać. Za $5, a nie za 240 $5. zł. No chyba, żeby ktoś chciał za 10, to też można. No, a można i za 25. O, kurwa, można. Podobno szanse panie. większe, ale tego nie sprawdzaliśmy i nie potwierdzamy. To jest Ale mówią tak. niepotwierdzone info, ale tak mówią na mieście. Jak się zasubuje za więcej, to się ma większe szanse. Ja. A ta tarcza niestety moje też blokuje, by było za dobre. Gdzie ma szajtis? O! Zaskoczył mnie. Ale tak zawsze. Weną Po co ty uleć. to, Mikołaj? No bo mi coś zrobił krzywdę. Jakbym zbierał na lepszy podział na 200 subów, to bym powiedział, że 2 suby, ale teraz już nie wiem, mam za 10. Jet Eye. Kurde, trochę się robią mocniejsi, wydaje mi się. No robią. Dobrze, bo na początku to było tak totalnie lekko szło. Chciałeś z moją Zbadajcie ukochaną. okolice, zanim przejdziecie do centrum sterowania. LOL? Ty, dorwał mnie jakiś, kurde. Co powiedział? Że pisałeś z moją ukochaną. No i masz, Kamil, zagadywanie widzek wiedziałem. po streamach. I wyszło szydło. Wiedziałem. Z wora No oby moszynowego. nie szydło. Nie, tylko nie szydło, proszę. I masz, Kamil. I kurwa gonga. I siur. I z karabinku. Jep. Rozwalaj jej te bulwy. To są twoje cysty, stary. Pokaż, jak nienawidzisz ich. U mnie to trochę wyglądało inaczej, na szczęście. Ty, a ja nie mam naboi prawie. Oj, ja też nie mam naboi, a tu jest duży typ. O fuk. Rzeczywiście. Wiesz co, powiem ci tak. Zabił mnie. Ze snajperki, jep. Ej, zniszczone torbiele, to naprawdę są torbiele. No, wiem. Teraz się śmieję, wtedy się nie śmiałem. Kurde, Kamil, on tu jest! I to co ty mu zrobiłeś, że on tu znowu jest? No nic, nie zabiliśmy go. Pa! Widziałeś, jak tu mam... Jep. I kurde, obrady okrągłego stołu. A, torbiele niszczy. Strzelaj żółte torbiele. 83% stary, jeszcze je trochę. Mamy to. Oczyściliśmy gniazdo. Jesteśmy w drodze do centrum sterowania. Dla mnie nie ma problemu. Oczyścicie Ziemię. teren, ruszamy na wasz sygnał. Z torbielowego śmiecia. Dla mnie nie ma problemu wydania na grę dla kogoś w giveaway, jeśli faktycznie ludzie chcieliby oglądać. No właśnie, tylko że To jest, chodzi, kurde, to jest przekupstwo. Jeżeli chodzi, znaczy nie chodzi o to. To jest Chodzi o to, że przekupstwo. ale wiesz, jacy ludzie chcą. Jak usłyszą o tym gdzieś indziej na jakimś streamie, to pójdą, otworzą sobie kartę w drugiej zakładce, żeby być Nie, na dobra. giveaway. I niekoniecznie muszą zostać u ciebie na dłużej. Oczywiście No mogą. dobra, no to, ale to idźcie czy- i mówcie ludziom, że u mnie jest giveaway. Czy wiesz, chodzi o to, czy to jest warte ceny tej, że może zostanie kilka osób z tych 100. Zależy, czy kogoś jest stać. Które Jak się kupił, to zakładam, napędzi, że nie? se nie odjął chleba od ust. Mam nadzieję. W sumie da. No to by było niemądre. A, no jak wiesz, no to czy... No to no problemu. My dlatego z Mikołajem na przykład trochę wiążemy ze sobą tych ludzi, bo prosimy o suby. Tak. Na Mięś przynajmniej jest miesiąc będą. najważniejsza. O, ale gong. No i dobrze. Pod spód chyba, tak.
To kiedy ten giveaway? No ja jeszcze 11 subów trzeba, no to nie pytaj kiedy, tylko daj suba. Wszystko jest na ekranie. Właśnie. Spoko, Jet, aj, dzięki. Wszystko jest spondzio. Myślałem, że na privie gdzieś tam pisałem z jakąś dziewczyną i to była twoja, a to przed chwilą. Dobra, to okej, to nie było tematu. To nic takiego złego się nie dało, to było a to publicznie. się wycofuje. To było publicznie, to coś nic mi nie się mogło. pomyliło. Bewex, ja jestem u ciebie i u Niklausa, więc żaden problem. No i kurde właśnie, Bewex i to tak. Bewex. Można jak Bewex się bawić. Ej, Na jakby dwóch każdy streamach. był i u mnie i u ciebie, to byśmy oba mieli więcej widzów dużo. Znaczy, no jakbyśmy... No tak, No, właśnie. no. Znaczy ja bym miał na pewno więcej, a i ty też byś miał więcej. No ja. Bo na pewno są takie osoby, które u mnie oglądają, a u ciebie nie No oglądają. na pewno. A dużo jest też takich, którzy u ciebie oglądają, a u mnie nie oglądają. Pewnie tak. Bóg kazał się dzielić widzami. Dobra, muszę sobie zainstalować tą grę dzisiaj w nocy na lapku. My się nawet z Kamilem kiedyś dziewczynami prawie podzielili. No, dokładnie. Bo generalnie sztuka jest sztuka, nie? Obydwoje mieliśmy Agi. No tak No było. to w sumie tak, czy taga, co za różnica. Aga jest Aga. Baba jest baba. One się na dobrą sprawę aż tak nie różnią od siebie. Spoko. No problemu. Znaczy na FB, jakby co, to na fanpage'u. No na prywatnym to może mi wejść do spamów, tak się nie znam. Na prywatnym to ino z takimi, co nie mają chłopaka, który by się mógł skapnąć. No, takiego, co by się mógł skapnąć, właśnie. O kurde, ty jesteś większy. Kurde, Kamil. Mikołaj. Ja tu ledwo. Nie zgin, Mikołaj. No nie gadaj, żeś ty zginął! No zginąłem. Weź mnie wskrzesz. Spróbuję. O, a Jano, siema. Cześć, Teltates. Pana to teraz. Znaczy, jeszcze nie ja patrz. padłem. Jeszcze nie patrz, czekaj. Czekaj. Jeszcze nie mam naładowanego ulta, ale jak będę miał, to mu pokażę, wiesz? Dobrze. Czekam. Gdzie raki zimują. Teraz mu rzucę granat na zachętę. Dobra, już I akurat jak go rozwaliliśmy, to mi padł ult. Naczelniku, zrobione. A tu grat w ogóle Przyjęłam. pada fajnie, Jesteśmy tak z się Dewalą w osadza. drodze. Ja faktycznie. To dlatego mam takie wykorzystanie CPU, stary. No, każda piegródka jest renderowana z osobna. I to wszystko dzięki technologii Nvidia GeForce. Dokładnie, Prawda? najlepsza Nvidia. Ja słyszałem, że oni te karty produkują z takiego materiału z kosmosu w ogóle, że oni go tam wydobyli. Nazywa się Elex. Elex się nazywa. I Zbliżamy się do lądowiska. wiecie, oglądaliście Chodź Dead tu i Space'a, to przyjmij wiecie wyraz jak to się podziwu. skończy prawdopodobnie. No ale karty fajne przynajmniej. Ja nie oglądałem Dead Space'a, znaczy W sensie- nie grałem nawet. No potem, wiesz, pojadą tam wydobywać zaś te Nie spoiler, materiały. może kiedyś... To było. O, ja pierdolę, Okej, myślałem, dobra. że się kom Ja zresetował. też. O jest! Siema, kubek piwa. Grałeś kiedyś w Heroesów 5? Nie. Cześć, Ares. I dlatego nie lubię wina pić, bo już obaliłem flachę pół litra i mnie będzie głowa potem bolała. No te filmiki, że 30 FPS. O, jaki Navi z tego Twoje światło awatara. wróciło, Czym się latę. może jest dla nas jeszcze nadzieja. Nasze siły są coraz szczuplejsze. Mazam. Nie możemy obronić siebie, nie mówiąc o uchodźcach. O. No i masz A bez pomonetyzację. światła, czy możemy zwać się strażnikami? Naczelniku, Naczelniku to jest Piłsudski. Bo reinkarnacji tylko mu wąsa ogolili. Bez generatorów nie przetrwamy. Chociaż Stacje orzeł napędzają dwugłowy na konwertery. piersi to A za takie, sprawą Roya. takie Za bardziej sprawą roju cesarstwo rosyjskie. wymagają one uwagi. damy radę. Dobrze, że ten duch jest stary, bo jakby ta postać stała i tak się patrzyła i nie Sądzę, gadała, że- to... A ja mam w ogóle cały pysk zasłonięty tą maską. No tak, ale można sobie ustawić, czy jest zasłonięty, czy nie chyba. Chociaż nie wiem, w tych cutscenkach może jest ogólnie powiedziane, że ma mieć zasłonięty,
Żeby nie robiła głupich min. Censorship. Nie wiem do jakiej szkoły iść, Czeczaczek. doradzisz coś? Mam do wyboru matwis albo przejście do czynów i chwycenie zaraz twój narząd rozrodczy, po czym rozpoczęcie powolnego zadowolenia. Widziałbym cię tam, gdzie tylko pragniesz, zaangażowalibyśmy się w to w całej okazałości. Co? What the fuck? Ty, Kamil, a żeś zrobił ochotę. co ty dupisz ogółem? Znaczy ogólnie polecam matwis, nie? Jednak. Co? No, Co? no ta. O kurde, tu taki super granatnik, ale ja tak nie lubię Stary, granatnika. prosta misja. Wejść, wcisnąć przycisk i wyjść. O czekaj, bo ja mam super... Ło, jakie ja mam, Kamil, rzeczy! Chodź, na końcu Kurde, mapy się dopiero. 57... Na 57 leverze. Dobra, ja też sobie wejdę, zobaczę co mam nowego. I super buty mam na 52, kurde, obrony. I wszystko mam superowe. 26, 52, proszę, jestem silny, mocny, gotowy, zwarty, napięty, żylasty. O kurde. No, Wyobraziłem sobie to, nie! nie wyobrażaj sobie, Kamil. Kurde, gdzieś ty tam już wyrwał. Do Który masz przodka. poziom mocy? 5. Ale nie, chodzi o light. A to o co? To gdzie to się sprawdza? Na Poziom I mocy, też? no tam gdzie, no... Moc Na... 46. Miałem 52. Leszczyku. Kamil, tyś tę grę przeszedł, to nie tego. Nie być taki mądry. Mikołaju, nieważne, Czekaj, nieważne. muszę dogonić cię. Rozmontuj białe itemy. Spoko. Zaraz odblokuję. Platforma, tytan. A, tu typy są. Czy to my sprowadziliśmy tu upadłych? Nie. Jakieś kosmiczne. Ja typy. przez nich przebiegłem. Nas, odkąd A ja ich zabijesz. Szkoda expa. Żeby się marnował. Wiesz mi, że to exp z tego jest chyba najmniejszy. Kurde, Kamil, bo ty już żeś to przeszedł i ty się nie delektujesz, a ja się delektuję. Pomagam ci z drugiej mańki, stary. Przepraszam. O Jezus. No stary, to co mnie cię czeka teraz. Powolne umieranie. Człowiek zaczyna powoli umierać od momentu, jak się rodzi, przypominam. Dokładnie, bo życie to jest tak zwana taka choroba śmiertelna. Jezus Maria, to brzmi jak jakaś totalnie nihilistyczna filozofia. Sloan, Amanda, Ruin Bardzo smutna. zainfekował wszystko. Holiday, musimy wysłać Ale cię Gandalf powietrza. wczoraj Potrzebujemy w stałego powrocie króla monitorowania powiedział, zagrożeń z góry, że żeby śmierć utrzymać to jest linię. tylko kolejna ścieżka, którą każdy musi podążyć. A nie, to już spoko, to już się nie przejmuję. Mój No. statek trochę się To już podbił mogę w trakcie kojtnąć. ewakuacji. Jeszcze mi Tylko oko zaczęło przywrócimy boleć. zasilanie, będziesz na samym czele No kolejki to właśnie lata. dlatego. Teraz mi wyskoczy jak tym mopsom. No. Tak będzie I będzie tak wisiało na żyłce, takiej... tak. Oglądałeś tego? Herkulesa? No, jakiegoś tam oglądałem. Bajkę. A to chyba bajka, chyba nie. Tam były te takie wiedźmy, co miały jedno oko tylko. Się dzieliły nim. To było takie coś, to nie, tego nie widziałem. To mi czulej mu. To jest człowiek osa. No. Kogo ma? Widać stąd konwertery Ale się energii szybko falowej. naboje mi pokończyły do tego, Bosko, oje. wciśnij przycisk i je włącz. Wciśnij przycisk, proszę bardzo. Cyk. Wciśnij Myślisz, że będzie przycisk działać? i je włącz. Nie wiem, pewnie nie. No dobra, Sprawdzam działa. systemy. Nie, jeszcze nie wiadomo. Życie to ciężka choroba przenoszona Zwłoki zaczęły drogą się ruszać, płciową. ale to ciągle za mało. Śmieszno się zaszwędziało. Ofiary złóżcie z głupiej kozy. Coś poszło nie tak. To sama sobie winna jest. Przykro mi. Myślałem Ale jakoś musisz się naprawić to ułoży. ręcznie. A to jest ogółem stream Boży. Dobra, jadymy. Co to tutaj jest? Płacić ten kneflik, ja. Płacić ten kneflik, wszystko zadziało. Mam flesza, stary. Czas mi zwolnił. My też. Ale to po tym winie chyba. No. Patrz, takie wino za parę złotych, a tyle zabawy. Hello. Ujej, co to za bombki kosmiczne. Kurde, ten mele pod C to mi nie pasuje strasznie.
Nie no, według mnie akurat tak pod kciukiem. No! Sorry. Myślałem, że przejdę. Co tyś jest Jason Bourne, kurde, albo ten z Mission Impossible. O. Nie lubię tutaj być, bo to mi bardziej obciąża kompa. No mi tu też trochę wolniej łazi. Nie patrz tam. O Jezus, dobra, nie patrzę. A nie, w to wejść. A, spowolnie jak wejdziemy w to. Kogo chcesz czarować, skoro serce masz na wierzchu, już straciłaś głowę. Co ty, Kamil? Ogółem. I cię zauroczył. Masz w głowie pstro, kurde. Nie, kurde, muszę... O, Jezus. Co jest? Będę musiał chyba streama zrestartować. Dlaczego? Bo... zdupił mi się stream. Co? 25 FPS-ów. No, takie mi się robi, nie wiem. UPC coś dupczy i nie mam pełnego, tak jakby... Mi uciekło już 2000 klatek w momencie. Ale to jest zresetowanie da rad? Tak, Potwierdzone info? tak. Ja z tego dokonam. Bo nagrywa się normalnie spoko, ale na streamie jest gówno. Ogólnie nie polecam, żeby ci goście do ciebie doszli. Okay. I ten rzucający syrenkami też jest raczej kiepski. Dobra. To jest tryb pokaz slajdów. Dobra, zaraz to naprawię. Dobra, już to naprawiam, uwaga. Chyba, że mi się coś zaczęło chyba, że mi się coś zaczęło ściągać. I cover you. Nie wiem, coveruj mnie. Na Steamie nie. Tu też nie. Dobra, to szybki... A, czekajcie, coś tak jakby... Watch nie, your dobra. back. Dobra. I damy... Chwila, dobra, chwila, moment. Daj tekstury na low. Ja pierdzielę, te rady czatowe to się pochlastać, gdzie? Kurde, ja muszę włożyć nową Avermedię do kompa. Mam tą, co przechwytuje 60 klatek, tam na PCI Express. O, dobra. No, zrób se, ale w Full HD to nie streamuj w 60, bo to... Nie, no w Full HD to nie. Bez sensu. To najlepiej będzie chyba gorzej 720, wygląda. Tak, 60 i 60 i wysoki bitrate i masz najlepszą jakość. Bo to przy Full HD to by trzeba było chyba z 15 megabitrate'u nadupszyć. Mikołaj, cofka. Karaczany. To tam jest granacik. Ładaj. Stary, pa, jaki rycerz, jaka... A ten rycerz... chciałem powiedzieć mocno, Jaka ale... gra, taka rycerz, taki rycerz. No. Co tu się tak zielono zrobiło w ogóle? No bo on nas zazielenił. Zielono mi. Kleszcze. Kleszcze. Jesteśmy przy platformach konwertujących. Dobrze. Sprawdźcie, co zablokowało Dobrze. tłoki. Gdy wszystkie będą w ruchu, będziemy mogli działać. Dobrze. Halo, działa stream? Dajcie znać ktoś. A jak komuś Nie nie, działa. to mnie nie... Ty to wiesz najlepiej, Kamil. Mój działa. No, twój tak, mój też. Jest i problem. Rój zablokował tłok. Rój, Spróbujmy to no i naprawić. wuj. Pierwszy tłok naprawiony. Przeczyściłem tłoka, stary. To świetnie, ale wciąż To tu nieźle. ciemno. To nie koniec czyszczenia, strażniku. Jezu, jak rycy. No nie uciekaj, gościu. O kurde, chyba mu z... Czekaj, no. O stary, z granatnika dostał.
Pytanie do serii z ekipą. Co tam? A na górę. A. Dałem radę, stary. Brawo. Co to za bydle tam? Ogólnie taki czarnoksiężnik. Słaby Ale był. już go... Nie, to rycerz, to nie był jeszcze czarnoksiężnik. Kiedy monopol z ekipą? Nie wiem, to Roka musisz pytać. Ja jestem zawsze gotowy na granie we wszystko tak naprawdę z chłopakami. Tak jak Sexmasterka. Seto jest zawsze gotowy na wszystkie gry. Nadal brak prądu w centrum No sterowania. ono też, Najwidoczniej paradoksalnie. tłoki to nie wszystko. Tak. Musimy się Ostatnio pobawić widziałem- łącznikami. Ostatnio widziałem, o kurde, Sprawdź platformę centralną. Wszystkie przewody że idą ktoś przez nią. pokazywał jej Snapchata, jak gdzieś w galerii handlowej chodzi w samej... O kurde, o Mikołaj, fuck. W galerii handlowej w samej bieliźnie i z nadmuchaną lalą, nie? Łaziła ona? Tak. Tylko, że galeria handlowa widać, że była zamknięta. Nikogo tam nie było. Aha. Łe! Tak to To- każdy umie. Ja jestem... Jezus Maria. Punkty kontrolne. O, już tak nie narzekaj, Franek. W ogóle halo, działa wam stream? Dajcie znać, bo ja nie wiem, kurde. Maria, myślałem, że się zablokowałem. Działa, tak działa, to dobrze. No dobrze, dobrze, dobrze. A dobrze, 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 dobrze. No dobrze, dobrze. Mikołaj, łap mnie. Złapałem. Uwaga. Mam to. O, Znowu ktoś się dży. rycy. O, jest. Ryczny. Łe! Taka Lipa, nie? słabizna? Ale tam jest jeszcze jeden. Co, jeszcze jedna. O, bije mocno. Bardzo mi O się... kurde, tu jest bardzo dużo typów. Wiem. Spoko, zabiłem typa. Spoks. Mi się tak tu dobrze walczy wręcz. Fajnie ich Wyłącznik wali na obwodu ryj. powinien być niedaleko. Znajdź go i wciśnij Wiesz, Wietro? przycisk, tak jak mówiłam. Kam przycisk, stary. Wciś. Push Ale the przycisk button. jest... Ale przycisk był stary, to jest zaplumpany takim gównem. Zajsrany. Super! Jest zasilanie! Super. Świetna robota. Ciska. Zasililiśmy Proszę, spodek musimy coś katowicki, bo zrobić tu w jest sprawie spodek przed przechwyconej nami. łączności wroga. Mhm. No i koniec misji, Mikołaj. Za 0 sekund się skończy. O, właśnie w tym momencie. Wspaniała misja. Jak ci podobało? Bardzo mi się podobało. No to pojedziemy kolejną. I jak najbardziej, jeszcze głodny się zrobiłem w ogóle, kurde bele. Dobranoc, Ajano. Ajano, nie masz suba. Teraz Co? tak zauważyłem. Yeah. Co? O, Darek zasubował! A propos suba. A propos. A to ja go tu Hura, szybko. poinformuj użytkownika Niklaus, że dzisiaj jest twoja 5-miesięczna rocznica. Ja wykorzystam ten moment, że tam się ładowało i uzupełnię. Mów do mnie, mówię. Mówię do ciebie. Czyli after twitchowy teraz. O Jezus, nie. Znaczy w sumie było spoko, ale wiadomo. Męcząco. A będę wszystkich bił. Trzeba nam tylko paru rzeczy. Ja też mam z nią gadać? Pewnie tak, bo zaś nie Tak, zaliczy. daję ci egzotyczny Ten przedmiot. widok robi wrażenie, prawda? Uuu, Dzięki bardzo tobie ładny. stanęliśmy na nogi.
No. Wciąż mamy jednak mnóstwo Co do bym zrobienia. sobie mógł wziąć Przede na wszystkim czas w końcu ramienniku, przygotować czy elektryczny? kontratak przeciwko Czerwonemu Legionowi. Kombinezon bojowy. Mogę wkleić link do FB? Chyba możesz, jako sub możesz chyba wklejać link. Podczas ewakuacji miasta przechwyciliśmy priorytetowy sygnał Czerwonego Darci Legionu. przeciwnicy, jak na ale nie przykład te możemy wiedźmy złamać mają na szyfrowania. sobie tarcze odpowiadające 3 elementom, które są dostępne w grze. Jak zobaczysz Marysią, to Beast Od Solarny. wieków panują tam ciemności, Wojdową więc tarczę, będziesz wojdowa poruszać broń, się orkę... pomocą. No wiem, Wiemy a to tylko, nie że kojarzę. rozpętał Wszystko w na tym za miejscu wysokim prawdziwe poziomie, piekło. kurde, muszę szósty Ale wbić. ty nie przepuszczasz takich okazji. Cześć Tanuki. Przejdźmy od planów do czynów. Figurka afrykańskiego czarownika. Nie, maska. Maska taka. Te żółte, one zazwyczaj mają unikatowy wygląd. Później jest możliwość jakby, jak zdobywasz konkretne... Jak zdobywasz konkretne te żółte rzeczy, nie? To odblokowuje ci jakby ich... Czekaj, czy ty mnie słyszysz? Tak. Aha. Ogólnie jak zdobywasz te żółte rzeczy, to one mają unikatowy wygląd i jak każdą kolejną zdobywasz, to jakby do twojego konta się przypisuje jakby jego wygląd. No. Później z tego co się orientuję, możesz na przykład dany hełm, którego statystyki ci odpowiadają, możesz sobie zrobić, żeby wyglądał właśnie na przykład tak, nie? No bo ja mam żółty, ten kombinezon sobie wziąłem żółty. On ma No później jakoś tam chyba to można tak przekraftować, żeby tak wyglądało, a mieć statystyki inne. A wiesz o tym, że możesz ulepszać też broń? Znaczy tego ci nie będę mówił, bo... Tak, możesz ulepszać broń, wkładać mu modyfikatory, ale nie wiem, czy już w tym momencie mamy jakieś na zanadrzu. Chyba nie. Jak najedziesz na broń, to prawym, szczegóły. Ostatni zrzut wylądował w wodzie. Niech twoi piloci pytają. A, faktycznie. Zwiększa zasięg, szybkoszczelność. Luneta. Cechy broni, tak? Tak. No to mam. Te zielone mają tylko zwykłe, ale jeżeli zdobędziesz chyba żółte albo niebieskie ma dodatkowe modyfikatory, możesz wkładać po prostu. Jeszcze niżej masz takie jedno okienko. A sobie wezmę strzelbę taką mocną. Źle gadasz, no to jak, czekaj. A, tutaj są, tak, w żółtym, weź na żółtym, co wziąłeś żółtego? Czekaj, wartownika sobie ulepszę tylko. Dobra, ja sobie mogę zmieniać, czekaj, granat magnetyczny, granat zaporowy, granat tłumiący. Jezu, za dużo opcji. Dobra, czekaj, na co mam kliknąć? Na żółtą rzecz, którą masz wyekwipowaną. Ale ja nie mam żółtej broni żadnej. A, nie broń, jakąkolwiek część wyposażenia. No, modyfikację pancerza. Tak, i masz jeszcze modyfikację pancerza dodatkowa. I tu otwiera ci się okienko pod spodem. No. I jeżeli masz, później zdobędziesz dużo, to będziesz mógł wklepywać tutaj, nie? Dobra. Tak, grą kampanię. Jeszcze jest taka opcja, że chyba... Łapsze bronie żółte można nasycać silniejszymi, czy jakoś tak. Ale to już jest light game, nie? Może nie light game, ale jak zdobędziesz 20 poziom dopiero i tam jakiś wyższy poziom, to ma sens. Nie ma sensu co teraz mówić. Gość ma w ogóle skrzydła fajne, widziałeś? I ogólnie fajnie wygląda. Ej no. I tańczy. Na którym się robi te ruchy? Na strzałkach. W prawo to jest taniec. LOL. Klapsznita tańczy z setokami. Ej stary, zobacz jak mi się zobacz jak fajny mam ten hełm. Trochę jakby mózg w środku widać, nie? Zobacz. Fajny mam hełm. Fajny masz hełm. No, Łoju, na jednej ręce, patrz tego, tu kurwa, tu granaty rzucają. Dobra, dość tego. Kiwiemy paluszkiem. A tu jest idziemy co? na kolejną misję, chodź. Klinknął. Oświadczam się. Enough. Gdzie to się szło? Nie tędy. O! Parality w konwulsjach. Mikołaj, musimy iść tam. Dobra. Ty masz skrzynkę. Nie doleciałem. A tu jest drabajna. Żeton arkologii Po i której nie idzie 1100 wejść. migotu. Gdzie ty jesteś? Czekaj no, bo mnie tu... Mega jestem. A tu jest typek jakiś. Nie mylić z typkiem. A tu, chodź Mikołaj. No.
Zbierz łup. Widzisz, można, chodź. Można. Tu mam dać rozpocznij przygodę? Nie, chodź. Czekaj, gdzie ty jesteś? No, tam gdzie zielona kropka. Ale, czekaj, bo cię nie widzę. A tu? Jak giera? Giera jest bardzo okej, bardzo ładnie wygląda. Elegancko bym powiedział. Dobrze Mikołaj, zoptymalizowana. chodź. Jest... Czekaj. No i kurde. I po wszystkiemu. Podoba ci się latanie? Nie no, powiedzmy, że ogarniam już powoli, jak to działa. Nie grałem nigdy tą klasą, nie wiedziałem, czego tu się spodziewać w ogóle nawet. Widzisz czerwone zadanie? Tak, znaczy... A widzisz tą skrzynkę tutaj? No. To zabierzaj. Tu zadanie jest, ale dopiero za 4 minuty. Widzisz tam takie coś? Tutaj o? Tak. Tu o, Alkan. Widzę. O, czekaj, możemy wziąć udział w tym wydarzeniu, chodź. Łoje, co to jest? Strzelaj mu w nogi. O, karwa. Strzelaj mu w nogi. I jak upadnie, to zbieraj takie kule. Tego piry rozwali. I będziesz mógł te kule przeznaczyć do generatora, odpalić się możliwość wzięcia takiej rakietnicy, którą szybciej go rozwalisz. O lol, tu jeszcze Ja, na jednego strzała mnie walnął. No, ten gość jest dosyć mocny. No właśnie widzę. Ej, ożywię cię, albo spróbuję. A nie, gdzie ty jesteś? A tam jesteś. W kontenerze. Dobra, dzięki. Jesteś content. Ej, a tu się idzie chyba tak skryć, żeby na nogę nie było widać. A dobra, no że on łazi. No niby tak, ale może blasta. O, i teraz wpadają mu kulę, ja zbieram kulę. Zbieraj kulę. I wrzucam tu kulę. Pozostawiam kulę. Jezus Maria! Jezus, spadłem. Co tu się stanęło? Ale I po nabojach. Teraz są niewidzialni. Oni to tam pół bidy. No i kto kurde wziął ten wymagany ładunek elektryczny? Nikt nie wziął tego do strzelania? No ja nic nie wziąłem. Te co świecą nogi. Na pomarańczowo najlepiej. O, skrzynka. Wyładowanie. O, ciulej. Już do mnie strzela. Dobra, połowa mu zeszła już. Wow! Akurat wylądowali, ale jaja. No kurde, czemu on nie chce paść? No jeszcze kamień. O, kulki. A, niewrażliwy, a ja walę. A, po tym teraz silniku. masz wrażliwy generator. Dobra. No. Generatorze. To już ostatni dział. Oddziały O. Nie! Spadam! Nie chcę spadać. Teraz działo, patrzcie co się dzieje. Ja też walę z działa. No. No i rozwalony. Nie, jeszcze żyje. Tak? No on już tak pada. Ej, drugi! Jak drugi? No drugi! Przyszedł. Ty, faktycznie. Ale walę to go jest z ciała. heroiczny jakiś. O ciul, a ty... Yeah, to my fajnie się wdupili, Kamil. Ale dobra, damy radę. Już ma Jest, pół bo działo HP, jest. no. O, lekko.
A co jest chaos? Kurde, ale mnie masakrują. Kuźwa, faktycznie. zabił mnie. Ja już się staram się Nie, dobra, ja się odrodzę. ożywić. Bo ja tak spadłem, że nie ma co, żebyś tam szedł. Znaczy nie, twój jakby co jest na górze, jak spadasz. To, już padł ten. Tu jest nagroda. Odpaliliście heroika. A jak się odpala heroika w przypadku tego łazika? Bo nie wiem, tam w przypadku tych na przykład wiertników migotu to kojarzę, ale w przypadku tego gościa, jak się odpala heroika, co trzeba zrobić? Co tu leży takie fajne? Jakieś Trax Arda, broń kinetyczna. No znaczy grzyba, okej. Dzięki za luz. Co to jest chory? Przepity. No przepity, no kurde, 2 imprezy PGA, WGW jeszcze mnie trzyma. Co tu jest? Aha, myślę, że to jest następny. No tu się tak biją, wiesz? Chyba tu nie ma żadnego wydarzenia publicznego. Wiem, widziałem Wrogot. O, tam jest Alkan. Musisz te ładunki porozkładać. Wszystkie. Tu jest ten Alkan. Tylko nie pamiętam, czy ten Alkan był do oddawania komuś na tej planecie? Chyba tak. Nie pamiętam. Dobra, Czerwona Wojna, coś dla ciebie specjalnie. Ale mam nadzieję, że będziemy przeciw czerwonym właśnie walczyć. Mieć dostęp do tych 3 spotów z wyrzutniami. Okej. Kurde, zaśmi się dupczy stream coś, ja nie wiem. Co to UPC robi? Mam coś takiego, że mam zamiast 6 mega, to mam 5 z hakiem uploadu i widzę, że mi klatki spadają i wtedy na streamie to wygląda, jakby gra działała w 30 klatkach. Jak ja lubię, jak mamy tak ograniczoną misję tylko do nas, bo jak jest ten multi, to na tym kompie to on się smaży. Ja pierdzielę. Muszę to zrobić, muszę serwer zmienić. Chwila, moment. W jakim serwer, na który tym. Okay. Ja nie wiem, czemu to się tak robi. Dajmy, nie wiem, dajmy może Taka Warszawę. moc może oznaczać tylko jedno. Sieć potężnych procesorów. A na Warszawę streamuję. Być może na tyle potężnych, by odszyfrować sygnał kombinatu, który przechwyciliśmy. Dobra. Niestety nie wiemy, gdzie znajduje się sieć. Musisz się rozejrzeć, nie przyciągając Musisz uwagi się wroga. rozejrzeć. Strażniku, przechwycenie tych Musisz zasobów się da nam rozejrzeć. przewagę z Czerwonym Legionem. Bez nich nie wiem, co będzie dalej. Po prostu twoja wypowiedź. To nie do mnie. Spokojnie, zima idzie, to komu będzie się. Nie no. Ja mam ciepło w pokoju. Ja też. Chociaż ostatnio mam tak, że wolę trochę zimnie jednak. Ja jak wychodzę ze streama, na przykład do kuchni, to jest tak zimno, bo tu jest tak od kompa ciepło, jak są drzwi zamknięte i okno. Że masakra. Cześć Tetro, witam wszystkich. Wiesz gdzie teraz? O lol, jakie dziwne. Wygląda na to, że upadli chcieli przebić się przez te płytki. Cześć. Ale bajer. Rozkładaj te śmieci z inwentarza. Zazwyczaj to robię, jak mi się zapełni cały ekwipunek. Tutaj wygląda jak w Mass Effectie na Cytadeli. Kurde, identyko bez mała. System operacyjny arkologii znowu działa. Nie grałem w trójkę. Znaczy Cytadela była od jedynki. Dzięki niemu znajdziesz sieć procesorów. Ale że tutaj wygląda jak Cytadela? Nie. No? Nie. No? Mi się kojarzy. A tu mi się bardziej kojarzy to miejsce, jak tutaj teraz wszedłem. No. Kurde, nie pamiętam jak ten film się nazywał. Kojarzy ktoś film, w którym ludzie lecieli statkiem kosmicznym gdzieś tam na inną planetę skolonizować i byli zahibernowani. I jeden gość gdzieś tam mu się Nie. Jednemu się zepsuła kapsuła ta hibernacyjna. I jako jeden, kurde, tylko się obudził, a tam do lecenia na miejsce zostało tam 100 lat, nie? I obudził taką jedną typiarę. Bo nie chciał być sam. Nie. Pasażerowie? O, pasażer chyba, czy pasażerowie, no jakoś tak. Nie widziałem takiego filmu. Fajny, spokojnie, mi się podobał.
Nie Awatar. Awatar? Tu jest typ z Awatara, ten łysy niebieski. Passengers, no właśnie. O, widziałeś? Patrz. Lol. Odkurzacze. Takiego Rok sobie chcę kupić. Ej, ale wleciało One w są siebie. drogie mega. No, ale Rok już Rok wymyślił jest to, mega stary. bogaty, ja wiem. Nie, Rok wymyślił sobie, że wpisze Ja to nie. w koszta, jak zrobi o tym film. Aha. Na YouTube'a, No okej. nie? Można? Można. Kurde, ej, ja czuję, że jak ja bym założył że mógłbym sobie jakieś koszta generować, to bym wszystko wpisywał. Zawsze bym wymyślił jakiś pomysł. Gorzej jakby potem przyszło jednak wyjątkowo do tłumaczenia się z tego. Czy właśnie to bym wymyślał takie, żeby się to faktycznie zgadzało, nie? Procesorów znajduje no się to niżej, dobra. na poziomach serwisowych. Amando, tego właśnie szukamy? Bingo! To tutaj! Bingo! Dobra, znaleźliśmy to miejsce. Teraz się tam dostajmy. Jak mnie kapitan się obudził. Ale spoiler, niestety zmarł. No to fajnie, kurde, Kamil. A on był taki... Od początku chorowity. W ogóle później są misje na czas, że musisz przejść bardzo trudną misję w określonym czasie, bo inaczej się resetuje. Aha. Nie lubię czasówek, nigdy To właśnie nie są lubiłem. są te takie nightfall, czyli te nocne strajki, czy tam. Nightfall, czyli nocne strajki. Znaczy no... Polska deskrypcja. Nie mogę zapamiętać cały czas tej nazwy po polsku. Nocny... Szturm. Nocny szturm chyba. Sturm und Drang. Ty widziałeś? Woda płynie po środku. Ale fajne. O. Zajebiste. Temu walimy z broni słonecznej, żeby rozwalić mu żółtą tą. Nie wiem czy widziałeś, ale gość... O Jezus Maria. Nie wiem czy widziałeś, ale gość ma taką wokół siebie barierę, nie? No. I kolor tej bariery określa z jakiej broni masz mu walić, żeby najbardziej zadawać obrażenia, największe. Skapłem się. No. Masz 3 rodzaje Rój wykopał dla nas elementali. chyba skrót. Spróbujmy wejść do tego dołu. Znaczy, bo jest taka też broń na normalne naboje, nie? Ja mam taki, to w sumie najlepiej go lubię. To nie Polecam ma film ani ognia, ani nic. Prometeusz. Widziałem, ale Nie chcemy zwracać na siebie uwagi. ja wiem, czy jakiś taki super. Znaczy, mam wrażenie, że Prometeusz był lepszy. Czekaj, co ostatnio było? Ten Alien nowy? Ten obcy nowy, no. Mam wrażenie, że Prometeusz był lepszy od tego, To nie, co tutaj to się było. nie zgadzam. Tak mi się wydaje. Ale ten nowy obcy i tak był bardziej prometeuszowy jak obcy. Tak. Zdecydowanie. Bardziej niż obcy to bardziej Prometeusz, nie? No. Tego ja właśnie nie chciałem. A ja lubię, bo to... Znaczy, ja lubię, bo jakoś lubię to wyjaśnienie, jak to tak naprawdę się wszystko stało. Aha, no to jest Tak- takie... Lubię to, niż takie po prostu z całą sieczkę alienem, nie? A czy to, że to tam, że to szalony kurde android, to tak nie wiem. A nie wiem. Tak średnio, szczerze mówiąc. O kurde, trzej rycerze na No końcu. właśnie, a jak końcówka HP. Jest regeneruj gdzieś za zasłoną. No. Siema panowie. Dubbing na poziomie jak w Dumie. Przybywa aliancki demon. A były jaja. Widzisz jak mu strzeliłem łeb? Ten głupi łeb? A temu fajnie. też. Polecam używać tych super broni. Bo nowy obcy tak naprawdę Prometeusz 2. O, tutaj uważaj. Oczywiście łeb ma największe obrażenia. Dlatego ja mu odbiję ten głupi łeb. Gdzie on jest? Już go nie ma, bo go zabiłem. Już? No. Lol, Kamil, z tobą to nie jest gra. O. Teraz się tak alienowo zrobiło tutaj na chwilę. Bardzo. Fajnie, że tu jest taka... Mi się podoba, że te... No, odbiło mnie, Mikołaj!
że te levery są takie różnorodne. Możesz że mnie wskrzesić gdzieś tam? Nie. No, znaczy, no nie mogę. Dobra. Że masz dżunglę jakąś tam, masz takie laboratoria i jest coś nowego co chwila. Jezus Maria. Nie, chyba nie. Albo jednak, dobra, tu. Dobra, jestem. Gdzie ty jesteś? Na dół wskoczyłem. A to tu na dół trzeba zeskoczyć. Tak, na dół, na dół. Dawaj. Dałeś radę. Posikałbym się ze śmiechu, jakbyś poleciał dalej. O. Widziałem wiadomość o kosztach, widziałem. Ej, to w jakim procencie tej kampanii jesteśmy mniej więcej tak na tą chwilę? Oj, nie powiem ci, już zapomniałem. Jak to daleko jeszcze jest. Jeszcze będą na pewno dwie planety w ogóle. Aha. Nie, spokojnie, tak z ciekawości pytam, bo gadałeś, że takie krótkie. Krótkie, ja to przyszedłem chyba na lajcie na 3 streamach. A to będziemy całego przełazić? Nie, no chyba nie. Chyba kiedyś iść spać. Ale ja nie, że dzisiaj, tylko czy w ogóle. Baj, nieważne. A nie, to... zdeletujemy na dół. Można całe przejść. Spoko. No. Wiesz, no jak przejdziesz fabularkę, no to możesz odhaczyć grę, że przeszedłeś. No ja już wiem, a później... w multika to nie będę w to grał pewnie. Ale multi, no multi, nie multi, możesz później robić te strajki, możemy spróbować zrobić. zrobić. No to zrobimy na pewno, to spoko. Znaczy zrobimy na pewno, to nie powiem ci, że zrobimy, bo to jest bardzo trudne. Znaczy, no to trzeba mieć jeszcze ludzi. No. Dobra. Jesteśmy tak w 1/5, 1/4. No, kampania ma 8 godzin, tak. A czy to jak zraszować to szybciej? Dzisiejsze standardy to i tak nie jest jakoś mało jak na FPS-a. Nieważne. To tu trzeba zejść czy nie? Ja cię ożywię. Dzięki. Tak, tylko że zeskakujesz na dół na jakąś taką platformę, a później musisz przeskoczyć na to... Kuźwa, nie mogę. Procesor. O kurde. Wiesz, jak nie wykminisz... Leć. Leć, ucieknij z procesorem. Lecę. Stary, masz najnowszą i9, spierdzielaj. Uciekamy. Kolonia Roya. Nie wydostaną się stamtąd, naczelniku. Oj, to są jakieś czołgi. Możesz dotrzeć do centrum arkeologii? Wyślemy tam kogoś, kto cię stamtąd... O, dawaj do czołga. Tak. Wziąłeś ten czołg, kurde. Aha, to ino jedna osoba... A to nie jest czołg, to jest kurde kopara. On nie strzela. Dobra, chodź. A każdy czołg musi strzelać? No. Padałoby. Tyś widział czołg. Oj, rozjeżdżam. Kutasiarze. Będzie nam potrzebna jakaś druga wyjścia. Zapinam pasy i lecę. Będę tam w mgnieniu oka. Amanda? Tak? Amanda. Czujesz powagę sytuacji? Powagę tak średnio, powiem szczerze. Amanda. Albo Amanda to jest takie Leć imię, szybko. które mi się kojarzy bardzo karyniarsko. A to będzie ta misja z ucieczką przez tą górę tego... Synaj. Kurde. Nie, przez taką platformę, na której będzie słońce mocno waliło po gębie, ale to chyba nie. Chociaż może. Ale was rozjeżdżam, robaki kosmiczne. Czy polecam tę grę? Mi się w nią dobrze gra. Czy mogę ją polecić? Trudno powiedzieć. Znaczy, Jeżeli ja komuś się powiem szczerze, podoba oglądając ją... Za te pieniądze to bym się zastanowił. O. Znaczy, no jest droga, no. Ale... Jezu, o, Kamil, coś ty Stary, zrobił! podbiło mnie! Widziałeś to? No. Nie, bo jestem teraz w drugą są stronę. drogie, to kurwa, nie, że ta jest akurat jakaś droga, wybitnie. Mikołaj, mój stateczek zaraz się... Plugawe hale. Okej. Dziękuję. Wam obojgu. Dziękuję. Dobra, Wam odstawmy obojgu. ten procesor do centrali i odszyfrujmy transmisję Dobra, a na końcu palmy. Trzeba jechać do Warszawy, żeby zobaczyć palmy? Można do Gliwic jeszcze, do palmiarni. Albo na rynek do Katowic. Ale to w lecie. Teraz są zwinięte już.
O! O! O, tu będziemy chyba później uciekać. Okay. Na tym, tak mi się wydaje. Jakaś gwiazda śmierci. Inna cytadela. Nie, to jest przekaźnik masy. No, to jest coś w ten deseń, ale nie pamiętam dokładnie, co to robiło. Muszę sobie przypomnieć. Legendy mówią, że przekaźnik masy jest ukryty w żyrafie w Parku Śląskim. No tak, on się odpali odpowiednio. No. Zwą go Wszechmocnym. To oryginalna ksywa. Jest perłą w koronie Czerwonego Legionu i dziełem Jakiś komuch, perła w koronie Czerwonego Legionu. Dominusa Gaula. Gaul podporządkował sobie setki światów. Te, które stawiały opór, już nie istnieją. Wszechmocny może unicestwiać gwiazdy. A, Things going to be serious. Pragnieniom Gaula nie sposób się przeciwstawić. A pragnie on mocy wędrowca, jego światła. Wszechmocny wycelowany jest prosto w słońce. Krótko mówiąc, naczelniku, wojna dobiegła końca. Krótko mówiąc, naczelniku, macie przesrane. Krótka piłka z mojej strony, panie naczelniku. Wygrywamy tą wojnę, czy nie? Robisz to, czy nie? Robisz zwycięstwo, czy nie? O, jest Piłsudski bez wąsa. Zasmucony. Zbudowaliśmy nasz dom dzięki protekcji wędrowca. Gdy wróg zaatakował, zbudowaliśmy mur, który przetrwał stulecia. Ale mur nie znaczy już nic. Hej, Wróg zabrał nam dom. Odebrał światło, a teraz zagraża naszemu istnieniu. No babka tak jest podobna do Fary z Overwatcha. Musimy zmierzyć się z tym wszechmocnym. Kiedy flota będzie gotowa? Zawala, czekaj. Jeśli poczekamy, umrzemy. Ale jeśli zaatakujemy razem, odzyskamy dom, światło, nadzieję. Albo zginiemy, próbując. Chcę tu moją drużynę. Chcę tu i Korę, i Kejda. Okej. Na Śląsku nie obchodzicie imienin. Znaczy, Ślązacy nie obchodzą imienin. W zasadzie żadnych, oprócz tam Barburki. No, bo odebrali wiadomo, światło, potronka. było płacić za prąd. Powiedziałby wprost, że im odcięli, bo nie płacili, a nie odebrali nam światło. I teraz mamy taki licznik, że musimy wrzucać pieniążki. Ej, ale się śmiejesz. Agnieszka ma takie, to są te liczniki przedpłatowe. No, ja wiem. Że kurde, musisz sobie kupić gdzieś tam w jakiejś żabce i no... Ale to jest bardzo popularne w Anglii na przykład i w Ameryce normalnie, że ludzie tak mają. Ja bym czegoś takiego... Ej, dla mnie to jest po prostu, wiesz, takie trochę, no, what the fuck, przecież tak czy siak musisz Ej, Morfeusz zapłacić, bo ci powiedzmy tak, może inaczej, ze strony firmy, jak tak się zastanawiam, to jeżeli ktoś nie zapłaci rachunku, to mu narasta jakieś tam odsetki, prawda? Które tak czy siak musi spłacić, albo będą musieli sobie je ściągnąć, jeżeli nie będzie dalej płacił, tak? Komornik sprawy. A jeżeli ktoś nie wykupi bileciku na prąd, no to firma nie będzie miała tak czy siak tej kasy, nie? No. Więc dla firmy mam wrażenie, że lepiej by było ścigać ludzi na przykład, którzy nie płacą, będą mieli więcej kajsu. No nie wiem. Tak. Dobra, słuchajcie, musimy mieć 7 poziom. Który masz?
6, ale już mi tak koncek brakuje. No to chodźmy coś zabić, może czekaj, coś tu w pobliżu. O, niedługo się zacznie wydarzenie publiczne, tak, chodź. Chodź za mną. Idę. Przepływ Raidena, a ja przy tym przepływ Ramadanu. Ojej, co to Znowu chyba będzie ta żaba do zabicia. Tak. I słuchaj, i żeby odpalić heroiczne zadanie, żeby dostać jeszcze więcej expa, musimy zbierać te kulki, które się z niego wysypują, wkładać do tych generatorów wokół tych kulek. Ale to mówiłeś. No. Znaczy w sensie, że możemy go zabić też bez tego, bądź też na przykład zrobimy wszystkiego. Co się kurwa stało? Co zrobiłeś? Wyjebał mnie ten statek! Tak jest. Czekaj, wskrzeszę cię. LOL. Czasami tak jest. Albo na przykład jak spadają w takich kulkach wrogowie, to może cię zgnieść ta kulka. Nie zabić insta. Pojebane. Także mamy do zebrania 6 i włożenia 6 kulek. A zbierać te DNA, te całe tam coś tam? Zrzuca. A co to jest tutaj takie? Alkan? Nie, tu się coś kryje. No bo to są te bronie, dobra. Tak, my odblokujemy dostęp do tych rakietnic. Okej, KO. Gościa zabił. O, Jezus Maria, mnie też. Ja to dupca. Nie wiem, czy zrobimy to w ciągu tak krótkiego czasu. Patrząc na to, ile mu schodzi HP, może być problem. Za mało nas tutaj jest chyba. No, trójka nas jest. O ty gnoju. Ociule i spadło. Wow, jak mnie wystrzelił. Najlepiej gdzieś stanąć, kurde, daleko. W kosmos. No padaj na Zol. O, mamy kulki. Dawać. Tu jest jeszcze jedna! Chodź tu, do mnie. Idę. Z drugiej strony, tu. Idę. Bierz to. Jeszcze jedno może. I kulki kolejne. Amil, ja tu ginę! Dobra, zbierajcie tam, ja tu rozwalę tych małych gnoi. Padłem, ale... Co dostał, to dostał. Okej, jest heroiczne, dobra. To już ostatnie działo. Dobra. Oddziały wypadowe już z nich nie skorzystają. Wytrwały wandal. O kurde. O kuźwa, dostałem. Dobra, dobicie go. Jeszcze zostało działo po mnie. Jakby co. Czekaj, może tak normalnie już uda. O nie, a tu... Jeszcze jeden jest. O, ja pierdykam. Są te. Jest taki rozpierdol, że mi aż FPS spadł. O nie, są... a tu ci silni przyszli. Ja pierdzielę. Czy polecam Destiny? Czemu nie? No tam idź, są typie! Kurde, czemu ci goście nie biorą tych rakietnic? No, mam działo. Tam dalej. Nawaliłem go konkretnie, jest tak mało mu zostało bardzo już. Okej, wysuń główkę. Mam cię. Oj, dobra. Dobra. Wykradliśmy im broń i zniszczyliśmy ich łaziki. Nice. Poczuliśmy wybuchy aż tutaj, ale wciąż żyjemy. W przeciwieństwie do upadłych.
No i mamy 7. Nice, tutaj jest skrzynka z łupem. Najlepsze, kurde. 630 migotu, żeton, budki i broń. No jeszcze pochodzić, pozbierać... Jest takie jasne, a to jest leczenie. Dobra. Zobaczmy, cóż my tu mamy. O, lepsza brońka. A właśnie, też się muszę obadać. Karabin automatyczny 72. Jak najbardziej, jeszcze jak? Czemu nie? Oj, snipera fajna. Dobra. I 2 naboje do niej. Tutaj jest te fioletowe, zbieraj. Aha, bo to ja mam inny drop niż ty chyba. Jaki fajny. Długo trzeba grać do endgame'u? Nie no, z 6 godzin chyba to bijesz max level. Albo nawet i mniej, ale no zależy... Jakoś takiego stricte endgame'u nie uskuteczniałem, ale no powiedzmy, że masz 6 do 8 godzin, przechodzisz kampanię i masz już 20 poziom. Ale musisz jeszcze nabić 240 poziom Lightning, czyli musisz trochę lepszego gearu zebrać. 67. Dobra, lecimy na Nessus, uruchamiam misję. Psz. Mam 69 poziom mocy. Przypadek? Myślę, że tak. No tak. Jak Mikołaj, czy ty jesteś... Ty jesteś usytasy z tego, że dzisiaj z tobą zagrałem, co prawda nie w PUBG'a. Jak najbardziej. Żadna kobieta o ciebie tak nie zadba. No tak nie. Ponownie zjednoczyć Straż Przednia. To fakt. On przygotowuje się do ataku na Wszechmocnego, a my w tym czasie poszukamy Kejda i Ikory. Ej, Paputek, co ty robisz? Szczęście, że odebraliśmy nietypowy sygnał ducha Kejda. Coś wzmacnia go na centaurze zwanym Nessus. To dziwne. Centaury to tak naprawdę wielkie skały na obrzeżach Układu Słonecznego. Jak centaury to są przecież pół ludzie, pół konie. Co on gada? Albo Paputek zasnął oparty o lusterko, albo się nachyla, żeby lusterko go głaskało, bo widzi tam gdzieś papugę. Co to za świat mangowy? Czy PvP, no to jest stricte, kurde, na deathmatchach polega. Nic tu po nas, naprawdę. Cześć, Konstantin. Znajdźmy jakiś stały grunt, żebym mógł namierzyć Kejda. Elo Wojtlos. Moi drodzy, a jak wam się widzi te Destiny? Jak wam się to podobuje? Ja wam powiem, bardzo elegancka gra. Ja w ogóle nie czekałem na premierę w zasadzie w ogóle. W sensie nie... Ja też zapomniałem o tym w ogóle, wczoraj sobie przypomniałem. I kurde, i to chyba najlepiej, tak jak się nie czeka i się tak podchodzi. Ja sobie wczoraj przypomniałem, jak patrzyłem, kiedy jest premiera Assassina dokładnie. A to ja nie interesuję się Assassinem. Ale jak tak podeszło się z chłodną głową, to bardzo, bardzo spoko gra, naprawdę. Szczególnie jak się w dwójkę gra. Pułapka Weksów? Pułapka Peweksów, Kamil. No. Do komuny. Ty chodź tutaj do mnie. Chodź tu do mnie szybko. Znajdziemy też Kejda. Co to? Jaka żaba. Uje. No nie! Ucieknął. Ej, wiesz jak co to wygląda? Jak No Man's Sky tutaj na tej planecie. Tak, no. Wszyscy mówią. I takie jeszcze do tego Warframe'a, GTA, trochę Mass Effecta, jeszcze to takie trochę No Man's Sky. Uspokój się. A ja się teraz zapytam ludzi na YouTubie, kto dotrwał do tego momentu? Ale na razie dopiero jest godzina 53, to jest nic w porównaniu do filmu Shadow of War, który miał 5 godzin prawie. I byli tacy, pisali w komentarzach niby, że oglądali do końca. Musisz coś powiedzieć w konkretnym momencie, gdzieś tam, nie na końcu, nie na początku. Jak będą 2 godziny, to powiem. Tak, to powiesz, że muszą napisać to i to. Tak. Bo wtedy raczej tak średnio, żeby ktoś skipował, nie? Tak. Dokładnie. Witaj, jesteś tu, by uratować Kejda 6? Kurde, cały ten taki pasek, a na nim 4 godziny, to żeby trafić w konkretną minutę. No nie, to... Aktualnie w pętli teleportacyjnej. Jest tam, a teraz tam. Tyle ludzi tego nie obejrzy, żeby ta szansa była jakaś możliwa. To komplikuje sprawę. Znajdź Kejda. Mogę wam pomóc, ale to nie znaczy, że będę miła. Teraz ogólnie będziemy podążać za komputerem. Czyli jak w życiu generalnie. No, w naszym przypadku tak. Całe życie za komputerem. Kurde, nie mamy otrzymanego jeszcze takiego łazika, znaczy takiego skuterku.
Przepraszam za wulgaryzm, ale tak wylądowałem, że cały HP zdupiłem. No uważaj, bo jak nie zamortyzujesz upadku tym jetpackiem, to Nic ci nie jest? Brzmisz ciężko. trochę nieswojo. Jestem macierzą czarnego Eksodusu. Mówcie mi macierz. Wzmocniłam sygnał. Mówcie mi macierz. Mów mi macierz. No nieźle. Oto jesteście. Dobrze, macierz. Co tam u Już cię, rozumiem, macierz? to SI. Uszkodzona SI. Słyszałam to. Centaury powinny być Mieszki. przecież wielkimi bryłami lodu. Jak mogło Jajcarze. do tego dojść? Do usług. Macierz to jest zdrobnienie od maciora. Stary, wszedłem na gałązkę. Zaraz. Pracuję w Samsungu w dziale kontroli końcowej. Ty, U nas Wena pracuje załatw taki telefon. O, Kate, patrz, to jest ten. Niech nikt mnie nie pyta, jak to się stało. Nie Ojej. mam czasu wyjaśniać rzeczy. Jak to Ten się tylko stało? ma fajny. Ten tylko ma fajny, kurde, dubbing. No, to było dobre. Ten się dobrze gra, gość. Oje, Tym strzelaj z kolei w brzuch. Tą taką... to jasne. Tak, to jasne. To są No jakieś ciężko te, jest, trochę to ciężej. to są bionikle. No ej, kurde, zbierałem bionikle, Ja stary. też. A potem się takiego dupnego składało, nie? Z kilku. Nie. Tak! Było tak? Z trzech- Czekaj, już nie Z pamiętam. trzech szło takiego wielkiego A, złożyć. z trzech, no. No. Ogólnie problematyczne są tacy snajperzy od nich. Strasznie mocno biją. Ale sobie fajny karabin wziąłem. Łuj, jak się dobrze strzela. To pulsacyjny? Taki, kurde, nie wiem. Ma taki niebieski licznik z amunicją. Cyfrowy taki wyświetlacz. Oho, Minotaur. To jest trochę mocniejszy. Minetaur. Hehe. O ciulingo. O Jezu. Aj! Ostatni żywy strażnik. Dzięki, Padł Niklaus. przy... Powiem, że tam macierz nas tutaj trochę... Jak coś, to możesz się chować w tych takich właśnie wystających filarach. Okej. Za fajnie się strzela, Ale żeby już- się chować. Dobra. Never mind. Czym się Dark Angel? Powodzenia. Macierz. Co tu Jakby się co będzie właściwie potem stało? jeszcze horror. Kate 6 próbował manipulować Jakby ktoś systemem był zainteresowany. O, ludzcy działają, tylko że przyszedł i pisze na czacie jakiś ludzbot. Ly 00 tysy bot. Razem pisane. Okej. Nie jest zbyt bystry. Ja to jednak na PC? No sprawdzam to jak to na PC działa, ale na moim PC niestety jest problem, bo już mój komputer jest 5 chyba czy 6-letni. Dość długo, by obejrzeć przekształcenie całej planetoidy przez Weksów i wybicie na niej wszystkich istot żywych po zapisie ich fal mózgowych. Muszę zrobić prędzej później upgrade tego kompa. A propos upgrade'u kompa. Łop! Nie chciałby ktoś dorzucić jakieś dychacze na przykład do celu? A jaką ty chcesz kartę kupić? Au! A, no GTX jakiegoś nowego. Ja mam w tym momencie 980 GTX-a, nie? Czy on jest spokojny, jest trochę stary. No właśnie. Ale wydajnościowo był bardzo dobry na Wydajnościowo jest okej, tak. Nawet na dzisiaj jest jeszcze całkiem niezły. Tak. No ja mogę z czystym sumieniem 1070 polecić, to jest zajebista Ja mam karta. 1070 mam w lapku, jest spoko, No. nie? Znaczy, mam wrażenie, że mimo tego, że Nvidia gdzieś tam mówi, że te karty w tym momencie desktopowe się nie różnią od tych... Mi się wydaje, że jednak się... Ale jednak się, no kurde, no nie ukrywajmy, no to jest inny rozmiar w ogóle totalnie. No to nie ma To opcji, już żeby nawet po prostu było, no wiesz, taka Właśnie, moc... to, no. to po co by robili taką No dużą do właśnie, PC, no nie? właśnie, no właśnie. Nie nazywają się inaczej, tam M, czy jakąś tam po prostu inne numerki nie mają. Nazywają się tak samo, ale no są trochę inne na pewno.
Znaczy 1050, czy z tego co ja... O kurde. Z tego co ja wiem, to 1050 byłaby trochę... chyba się gorzej sprawdzała w moim przypadku niż... niż 980 GTX. Tak, no myślę, że by była słabsza. 1050 jest słabsza od 980 GTX. Ale 1060 już by była wydajniejsza. Tak. Ale nie jakoś dużo. 1050 jest taką budżetową kartą z tej serii 10. No. Lol, ej, a ten se HP regeneruje, co tam stoi u góry? Dobra, już go zabiłem. Ja mam na przykład 1050 Ti. No ja wiem. Nieotwartą nawet i... Kurde, może ją sprzedam. Boję się pytać, ale... Macie? O ile ona chodzi? Wiesz co, ona chyba chodzi około kilku stów. 500-600 zł jakoś tak chyba. Zawsze by było. A on akurat jest martwy. Albo na giveawaya kiedyś dam. O ciul, to ja nie wiem za co by to musiało być. No jak? Chociaż w sumie 1000 dawał już takie drogie rzeczy. To kurde, 20 subów. Za 20 subów kartę? Do 20. A, dobra. Gate 6 znajduje się tuż za tą bramą Weksów. Naprzód. O, widzisz, szalony list pisze. Ja kupię, serio. Tam, tak jak Kate? Już masz kupca, jakby co. O, jakby co, to będę przychodził do Niklausa i będę mówił: ej, halo, gdzie jest kolega, który chciał kupić? Właśnie. A wtedy powie, właśnie przez szalony list to ja kojarzę chyba. A z jakiej firmy jest ten GeForce? W sensie... Jaki tam jest? Tam nie jest. Wiesz... Naturalnie. Gate 6 jest niedaleko. Wiesz, że nie ale pamiętam? zapytałem, z jakiej firmy jest ten GeForce? No z AMD. Czekaj. Teraz, gdzie ja go mam? To po pierwsze. A teraz mam zagwozdkę, stary. RST Primo. RST Primo, gdzie jest GTX? A jest! Spalita. Palit. Palitowy. A ja na tej mojej stokowej mam takie zajebiste taki zajebisty napis GeForce się świeci. A to ja też. Ale co mi z tego, jak mam obudowę nieprzeźroczystą, mi tego nie widać. Ja widzę przez kratki. A, no dobra. Ja mam taki otwór wentylacyjny, który jest denerwujący, bo... Tak, bo tam się kurz zbiera. O, jest było blisko. Jakie tu chorały, panie, kurwa, gregoriańskie. Nie słuchaj Mikołaja, bo on się nie zna. 1060 na pewno nie jest wydajniejszy od 980. Ja nie, no to w ogóle. pierwsze, a po drugie 1060 jest porównywalny do 970. Gówno prawda. Porównywalna. No ja tam się aż tak bardzo nie znam. Nie wiem kto, ale tam dupczy. Tam jest koniec czasu. O kurwa, co to jest? Hapax. Hapax, on będzie zbieżny hapał. umysł. Rozumiesz, że musisz strzelować w oko i najlepiej nie przez bariery, bo nie strzelisz przez bariery. Kamil, ale więc on... nie traktuj mnie jak upośledzonego. Okej. Tylko momentami. Ej, świetnie ci idzie! Chyba. Pado, chyba. Lecz się. O. Dobrze daje, chyba że przegrywa. Wtedy postaraj się lepiej. Dobrze dajesz. O. Znam takie. Kalemny? Dobra, Mikołaj, co zrobiłeś? Myślałem, że mnie ściepnął z tego na dół, ale jednak nie. Taki strzał? To już po nim. Taki strzał. No i warto wykorzystywać tą lepszą broń. No wiadomo, że ważne czy wersja 3 giga czy 6 giga, no. Chociaż to nie jest aż takie istotne. Ale no jest różnica, z pewnością. To długa historia. Może nie wyglądam, jakbym wiedział, co robię, ale wiem, a może nie. Nieważne. Odcięcie mocy u źródła powinno... On ma fajny dubbing, ten typ. Tak. On jest taki jak szczurnik w Śródziemiu. No mówcie! Dobra, powiem. Załapaliśmy. A teraz powiedz jak. No żeż kurczę blaszka, słyszałem! No żeż kurczę blaszka. Ej, Ej. Wiesz jak było napisane rzesz? Pewnie dlatego Nie. Rzeż. gdy opuszcza wieżę. Dwa razy z kropką, nie wiem co tak się Ale pisze. powiem ci, że... Dlaczego w tych grach nie zrobią nigdy dubbingu takiego, że no szkurwa mać, nie? Znaczy nie no robią, w BF-ie był taki na przykład, nie? Eleksie był ale tylko to jest raz, taka goś gra, powiedział kurde, jakoś. to jest gra family friendly jednak taka, nie? Ona ma chyba Dobry, tam cześć Kachna. 16 czy coś takiego, to nie mogą tu kurwami na prawo i lewo.
No ale na prawo i lewo nie, ale właśnie w takich momentach, w których faktycznie dramaturgia, powiedzmy... Ale zakładam, że w angielskiej wersji lecą faki, pewnie. Pewnie tak. No. Albo holy shit, nie? Teraz na przykład, coś takiego. Święta cholero. Święte gówno. Ej, no ale holy shit to akurat... Tak, odpowiednikiem polskim to by była cholera jasna chyba. No, a i powiem ci szczerze, że się nie ogoliłem od dłuższego czasu. Wiesz jak mnie kurde ten spędzi ryj? Macierz, osiągnęliśmy twoje współrzędne. Kate utknął w systemie portali Vexu. Aha, nie lecą, okej. Okay. Ich źródło zasilania, byśmy mogli go wyciągnąć? Że nie ma faków w angielskiej wersji, nie mówią brzydko. No właśnie, ja kurde mogłem od samego początku sobie ustawić. A ja już tak rzadko gram w polskie gry, że niech już będzie z tym. Nie jest jakiś... uszy nie krwawią. Jak to jest, że dzisiaj sobie zrobiłem Twitch Prime, a teraz już nie mam? Nie działają ludsy? Nie wiem. No, czyli znowu im nie działają ludsy. No. Idziesz za mną? Idę. Następny mój zakup to GeForce GTX 1080 Ti XLR8. No, ja jakbym wymieniał kartę, to ja teraz tylko 1080 Ti, bo nie ma sensu by było kupować. No ja napisałem w tym... W celu dotacji napisałem, że GTX, ale nie wiem jakiego GTX-a kupię, bo może coś nowego wyjdzie, chociaż raczej oni nie wydają tak często nowych kart. No, więc raczej ta 10... Ta woda bije, tak. No. Spytaj się to, czy palić Storm X, czy Colm X. Kamil, pytam cię. A, że co, że palit jaki? No. No to musiałem podnieść pudełko, bo stoi obok paputkowej klatki. Tego. Cześć Weneryk. O kurde Kamil, tu jakieś rozgwiazdy. Storm X. Storm X, no. Cześć Xarus, witam cię. Fajny kosmos, no. O, jak się szaiła. Tu przeładować, ale to ten healujący... To healujące coś ode mnie jest całkiem spoko. Wiem, co tu robi. Po pierwsze, nie podsłuchuj. Po drugie... Nie podsłuch? Co takiego? Prosił, żebym nikomu nie mówiła. Uwaga! Wykryto Vexów. Ej, widzisz, patrz, szalony list już jest kurde zdecydowany. Mówi, już się możemy na Mikołajku i mówić. Daje 650 zł. Widzisz, kurde, jacy tu są poważni ludzie. Jakby co, to miej go w pamięci. Dobrze. Może, bo ci wybuchają i zostawiałem po sobie jeszcze na dodatek na ziemi takie ała. Widła. Kurde, ale ile ich tu przywalili. Trochę. Jak tym jednym odstrzelisz głowy, to one wtedy się zamienią ała. O, wtedy się bele. Mi się tak dobrze z tego karabinu strzela, że ja w ogóle nie zmieniam broni. Teraz będę musiał niestety. Rzuć granat jak masz, po prawej. Nie mam właśnie. Okay, bo jakoś zaraz do mnie podejdzie. O kurde Kamil, ile ich idzie. Ja pierdaczę. Tu dam za tej małpy jakieś, możesz się wycofać jeszcze jakby co trochę. Bicie ich nie jest najlepszym pomysłem. Z mele? No. No. Dzięki. Jeszcze tarcze dawają. Bydlaki.
Nie ludziaki. No akurat muszę przeładować, jak mu zbiłem tarczę. Nie mam, mamo. Leca im wdupić! Wow. A właśnie, bo ja mam ulta cały czas. Ja pinkole. Ono tu. Ja myślałem, że z kolegą sobie porozmawiam, ale nie, nawet nie widziałem, co on napisał. Miałam nadzieję, że po zniszczeniu Weksów nie będę tak tęsknić za kapitanem i załogą. Nie obrażamy streamera, ani nikogo innego. Przemyśl sobie. Ale jak mnie obraził? Czekajcie, aż sobie sprawdzę, co jest pod message deleted. Jebać seto. O kurde. No, powiem szczerze, kreatywnie. Bardzo, jak to się mówi, prawda, wysublimowana inwektywa. Prawie mnie zabolało. Wzniósł się na wyżynę. Jebany. Czy to są roboty, czy alieny? To są roboty z kosmosu. To jest teleporter. To chyba jest najlepsze wyjaśnienie. Teraz zobacz, jaki dezaktywny. Ej, co ja chciałem powiedzieć teraz? No. Że mi ta gra przypomina te Destiny, co na Playa wyszło. Gdzie jesteś? Ty, faktycznie całkiem podobnie. Nie, pierdolę. Ja już nie wiem, co ja gram. Jednostko Kate, jesteś w pobliżu pozostałości mojego reaktora. Witaj w czarnym Eksodusie, gdzie wszystkie marzenia się spełniają. O kurwa, przepraszam, coś mi się z tym kumyli cały czas. Aha, mi się myli, bo ta tylda jest tu przy tym Q, tak głupio. Trafne skojarzenie. No powiem wam, są mega podobne. Dobra, lecimy dalej. Tylko się nie pożygał, bo to teleport. Identyko. Nie wiem, czy do teleportu można po alkoholu. Macierz i jej złą bliźniaczkę. Czy wolno po alkoholu do teleportu? Można, ale będzie żygu. Heftu. Znaczy, one są organizmami żywymi, no tak, ale mają części metalowe, nie? I tak dalej. Panie, ja nie wiem, nie należy tyle myśleć. To nie o to. Ja nie wiem. Zirytowali Weksów, a mówiąc zirytowali, mam na myśli wprawili w morderczy szał. Przycupnę sobie w czarnym Eksodusie. Ja cupnij se. Ale mój kadłub jest w 108 kawałkach. Mój kadłub jest w 108 kawałkach, a twój Ilwel... Co to za metafora erotyczna jakaś? Jak tam twój kadłub? 150. Przecież wiemy, Macierz, dobrze wiemy. Macierz. Dzięki za follow, Sonel Aero. Uwaga, intruz. Intruder alert. To znaczy jednostka Cade. Fałsz. To znaczy To prawda, powinni po polsku ale mówić przyciągasz do Kajdę. mnie dużą liczbę upadłych. A urwał nać. Macierz, strzelają do mnie! A urwał nać? Zalecam nie dać Co? się poradzić. Co? Co to za jakieś złonaczone urwa mać? Ciekawe, co było w oryginale. Czyż nie byłoby wspaniale, gdyby Weksowie i upadli wykończyli się nawzajem? Ale wtedy Ty, ominęłaby cię zabawa. Musimy wszystkich rozwalić teraz. Czekaj, Kamil, mnie tam jeszcze nawet nie ma. Ależ wielgachny Weks. O, that's what she said. Ależ wielgachny. Weź. Łe, ale słabeusz. Chociaż może nie aż tak. On ma jakiś słaby punkt? Ma. Nie. Zazwyczaj Ma? te, które się... Na Te brzuchu białe. chyba. Kurde, karabin pulsacyjny. A, go zaraz, kurde. A nie, nie to. Nie lubię Nie, tych nie, nie, karabinów nie, pulsacyjnych. nie. Czy my chcemy w ogóle go zabijać? Może coś Tak. dropnie? Zabijmy go już. A wiesz co? Jak mamy go zabijać? No. Kurde! Teleporcił, Kurde, kurczę. czekaj. Fajło, nie? Ty, ale mnie zrobił. A tam, dalej. Oje. A jeszcze kula jest serwitor. Oje. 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 Bo ty wiesz, że nie jesteśmy pomiędzy dwoma, kurde, Nie obozami, jesteśmy które się sami. napierdzielają. Widzę właśnie.
Poszedłem dalej, jak co? Dobra, muszę się zregenerować. Cześć, Stormepsz. O, ciulinga, że tam jest... Aaaa! Naprawdę, nie macie w kogo strzelać, tylko we mnie. Ej, a tu zaś jest po rusku napisane? Nie, po grecku chyba. To jest po grecku albo po rusku. Nie wiem, nie umiem nigdy... No jesteśmy na innej planecie, bardzo możliwe, że jakiś inny. Ciężko mam odróżnić momentami grecki alfabet od cyrylicy. No bo cyrylica powstała z tego alfabetu właśnie greckiego, no to może być przez to. Ja ci powiem, że... No będziemy go trochę tłukli. On chyba nie jest przeznaczony do tego, żeby go zabić. Nie no, już ma 1/3, spokojnie. Jak poziom trudności w tej gierce był na PS4 bardzo łatwa. Nie sądzę, żeby jakkolwiek zmienili poziom trudności w tej grze po przejściu na inną platformę. Poszedł dalej. Raczej na pewno chyba nie. Kurde, ten kapitan jest taki mocny, ale on też wali do niego, to w sumie spoko. Ale dobra, teraz wali też do mnie, to już nie ma spoko. Papier. Kurde, zaraz mi zabraknie ammo. O tu ludzi nie dropi, ty. Jeszcze trochę. Ale wchodzi mi w brzuch wszystko. Ładnie. Jeszcze trochę. Ja pierdykam. Ej, ja mu tam ze snajpy walnę w to może. No to ty jeszcze nie walnąłeś? O. No weź, no właśnie. Ja tu nie mam już amunicji tej broni lepszej, ja ten kurde mówisz teraz, to ja może móc... Ale wiesz co jest najgorsze? Nie wydropił żadna... Nie no, Halokras nie. Ale że nie wydropiła żadna ta... brońka. A to jest faktycznie najgorsze. Ej, dobra robota, Macierz! Upadli się nie przedostaną. To znaczy... Dobra robota, Macierz. Nie mogą się do nas dostać. Prawda? Jaki typ... No, idź. Chodź. Czyli w sumie to był daremny futer go zabijać. Tak. Chyba słyszałem, jak mówią coś o Też tak masz, że wraz ze starzeniem się czas subiektywnie przyspiesza? Ja tak na przykład nie mam chyba. Znaczy... Ej, gdzie ty poszedłeś, że ty jesteś... No dalej, za tą bramę, za tego gościa. A, to nie, to źle poszedłem. No, więc prawdopodobnie dzieje się to tylko dlatego, że masz w głowie wszystko to, co się stało i zazwyczaj masz wrażenie, że to było, jak sobie przypominasz o tym wszystkim, zazwyczaj masz wrażenie, że to było niedawno. I dlatego tak, że czas szybciej płynie. Oprócz tego jeszcze masz zakodowane cały czas naokoło, ludzie ci mówią, że po jakimś tam roku życia to już leci szybciej. I sam sobie to wmawiasz też w jakimś sensie i dlatego tak może być efekt. A tak naprawdę to niestety, ale czas płynie cały czas tak samo. Ładnie. Seta trochę nudno. U innych streamerów puszczają smutne muzyczki, robią ogniska w pokoju, żygają na streamie. Tak jakoś dziwnie tutaj, można nazwać normalnie. No. Ja się też czuję tak nieswoje, jak się tak normalnie robi. Zakładam, że... Jak tu ładnie, kurde. Nie chcemy zabijać tego typa, nie? Jakiego typa? On jest trochę overkillowy. Dobra, chyba nie. Chyba nie. Zaraz, dlaczego my tu... Uratuj Kejda, osłab siły upadłych w pobliżu czarnego Exodusu. A to chyba tu, czyli jednak musimy. Czarny chleb. Co, trzeba go zabić? Mam takie wrażenie. Kurde, no nie ruszaj się, jak rzucam ci granat. Za gość. Jak on śmie? Najgorsze jest, wiesz co? Nie. Powiedziałbym, ale... Że nie mam amunicji. Dobra, muszę się przejść po amunicję, bo inaczej to będzie lipa. I co, on uciekł? No jaki typ uciekł, ty, abyśmy go zrobili... A nie, jest tam. A to, aha.
No to nie jest, to fakt. Kamil, odpalam i idę. Dobra, odpalaj. Teraz ja odpalam. Ty, ale... Tak go nawaliłem, a mu tak mało zeszło. No. Ja pierdzielę. Mocarz. Niezły mocarz. Wiem, że czas obiektywnie płynie w tym samym tempie. Chodzi mi raczej o porównanie, że na przykład w czasie dzieciństwa jeden dzień bardzo długo się ciągnął. Bo nie miałeś co robić. A teraz musisz zrobić pierdyliard spraw. A masz nadal tyle, 24 godziny tylko. Najgorsze to jest, jak masz pełno rzeczy do robienia, a nie robisz nic. I czujesz, że i tak nie masz czasu. O, ja miałem dzisiaj takie, że w sumie mam tyle do roboty, że ale nie nic chcę, nie tak mi się nic nie chciało. Nie, dzisiaj pomalowałem sufit w dużym pokoju. A, zrobiłeś. Ale nie nagrałem 2 odcinków na jutro jeszcze na YouTube'a i to jest denerwujące, bo jest tak późna godzina, a ja nadal nie nagrałem. I... Albo to zrobię jutro, a nie zdążę wyrenderować i wrzucić na YouTube'a. Ja muszę wstać o 8. Znaczy to jest tak, jak ja nie nagram dzień wcześniej, odcinka, na następny dzień to później mam problem. Bo komputer jest zajęty renderowaniem i tak dalej i później jest lipa. Obierz go? Tak. Obijaj go, żeby mu nie naładowała się tarcza. Dostał ze snajpy 4 razy, trochę mu spadło. Ty, działko chcesz? Ten upadły coś upuścił. Chcesz. O, kurwisko. To za... Dobrze to robisz. Mam nadzieję, że załapałeś żart. No załapałem. O, tu jest jeszcze jeden, tylko już taki słabszy. Już nie. Haha, jakie to fajne. Tak 200 nabojów by było dobre do tego. No i tu będzie macierz. Nowy kapitan zarejestrowany. Witamy na pokładzie, kapitanie. Witamy. Gdzieś macierz? Ciszej. Więc to prawda. Twoje światło wróciło. Nie, żebym był zazdrosny czy coś. Ale wyluzuj, Zim, co? Nie lubię być w cieniu. Jeśli mogę spytać, po co ci teleporter Vexów? Chcę zbliżyć się do Gaula i go skasować. A potem iść na obiad. Najpierw muszę to poskręcać. Technologia Vexów nie jest zbyt intuicyjna. Kate, nie zrobisz tego sam? Tylko patrz. Nawet jeśli uda ci się zabić Gaula, gdy Legion opuści system, nie zostawi kamienia na kamieniu. Tak, łapie. Kombinat jest zły. Ciągle coś kombinuje. Tak, kombinat jest zły, bo kombinuje. Kombinat dosłownie nic za sobą nie zostawi. Mają broń, która może zniszczyć gwiazdę. Wycelowali ją prosto w słońce. Ej, powoli. Bo ci się obwód przepali. Zawala ma plan. Potrzebuje cię, Kate. Tak, Zawala zawsze twierdzi, że ma plan, ale czasem po prostu... Moment. Zawala powiedział, że mnie potrzebuje? Dokładnie takie słowa wyszły z jego ust? Owszem, dokładnie takie. Macie je gdzieś nagrane? Może Ikora to słyszała? Zawala stracił z nią kontakt po upadku miasta. Nie wiemy, gdzie jest. No jest taki trochę jednorożec. Tam by poleciała szukać odpowiedzi. Hej, dzięki. Mam u was dług. No dzięki.
No spoko. Nie, no spoko, kurde. Jest luz. Kaputku, idź ty, kurde, się połóż, a nie. Boże, jak dobrze, że ten dzwonek umieściłem tak, że on się urwał i kurde przyczepiłem na górę. Bo jakby ona mi cały czas nim tyntała, to bym przecież chyba zawału dostał. Jesteśmy w macierzy. Któż pobierze? Otwieram węzeł 9875A. O Jezus, UPC zaś, naprawdę. Co zrobiłeś? Bez jaj. No nie, zaś się tak dupczy, że ten... Że działa, ale w mniej klatek tak jakby. Nie wiem. O Jezus Maria, kupiłem za migot. Idiotą. Kurde, czy my gramy coś jeszcze dalej? No nie wiem. Czy... Można. No nie wiem, jak chcesz. Można zobaczyć, jeszcze jedna jest jeszcze jedna planeta teraz. Dobra, to ja muszę machnąć szybki restart. Czego, kompa całego, czy nie, streama? Nie, streama ino. Kurde, co za gówno. Ja tego nie lubię. Frajerzy. UPC-owi. 53. Proces w toku. Żywotność aktywnych Dobra. systemów czarnego Exodusu. Wynik odnotowany. Już tu patrzę, co my tu mamy. Witaj. Jesteś znajomym Kejda, prawda? Na mnie mówią Macierz. Cieszę się, że mogę cię poznać na mnie Maciek. osobiście. Podobno wybierasz się na IO. 10, 39. W badaniach nad weksami. Moglibyśmy ukreślić rzeczy. Żartuję. Co ja bym chciał? Szczelba fajna, fajne nogi. Też wziąłem strzelbę i nogi. Powszechne zasady moralne ich nie dotyczą. Cześć Mariusz. Zabicie robota to nie Kurde, wziąć morderstwo. taki może pistolet maszynowy Odwiedź mnie jeszcze fajny. kiedyś. Wszyscy, których Nie, znałam, szczelbę nie wezmę. żyją, a ich kości A nie, to obróciły się mogę jedną rzecz czy dwie? Dwie mogę. Ale wiesz o tym, że kupujesz za migot. Tą No ja taką wiem, walutę najmniejszą. Wiem. No, znaczy możesz jedną strzelbę. Strzelba to jest ta strzelba, to jest ta broń ta super taka, nie? Ta mocno bijąca. Nowy świat i nowe misje. A migot jeszcze możesz, bo będzie ci prawdopodobnie za niedługo brakowało miejsca na konkretną rzecz, to możesz sobie rozmontować rzeczy, które nie potrzebujesz. Aha. Nie wiem, czy wiesz, jak to robisz. Wchodzisz w tę zakładkę i tam te rzeczy, które masz, to możesz F nacisnąć i Ja sobie rozmontujesz. te nogi kupiłem podwójnie przez przypadek. Ja też. O, Dokładnie to samo. Ręce mi się jakieś lepsze przydały. O, akurat są. Ręce mam nawet spoko... O, mam lepsze jakieś. 73 obrony. To biera. A kask nie, kask mam 54 najlepszy. Działa, dobrze. Jak działa, to dobrze. Jak rozmontujesz chyba zielone rzeczy, to dostajesz jeszcze jakieś materiały rusznikarskie. Oprócz migotu. Czekaj, zaraz zobaczę. Nie, chyba niebieskie, jak rozmontujesz. Albo na późniejszych levelach, nie wiem, trudno powiedzieć. Lewerzach. 72. Ej, dobra. Istnieje, która zwiększa obrażenia zadawane bronią przez znajdujące się w niej osoby. Nie, heal mi lepszy. Granat fuzyjny. To będzie lepsze. Też wroga tą zdolnością walki wręcz, by podpalić go i spowodować, że wybuchnie w chwili śmierci. Chyba w pobliżu jest zrobione wydarzenie. Tak, chodź. Faktycznie, coś się wydarza. Tak? Ci weksowie coś Tak. Obliczanie Nie prawdopodobnie... wiem przejmować to. Aha, okej. Tak, budują. Lepszego, tylko nie wiem jak O, to z tyłu. heroiczne. O Jezus Maria, nie stać w tym! ciubary. Odpalę cię. Nie, czemu się... Bo już klikłem wcześniej, ale już tam idę. Coś mnie tu bije. A ty! Co ja? On tu wybucha.
Ty jak go miota nim po całym tym. Jak szatan. Nie wiem jak to odpalić wydarzenie heroiczne. Czy ktoś wie? A co tu trzeba z tym zrobić? Aha, nie, nic po prostu. Siema, I am Ayo. To jest chyba... Okej. Nie wiem czy jeszcze nie trzeba paru innych takich portali przejąć. Aha. O, tutaj jest na przykład kolejny portal. Fajna szczelba. Nie. To, że ta pozostała jedność to jest, nie wiem, chyba to, co nam potrzeba. Ale trochę mnie bije. No! Kurwa. Spoko. Dobranoc, Dreker. Dobrej nocy życzę. Kamil Veno. Jezus Maria, naprawdę? Dobra, to już Panowie. się odrodzę. Odrodź się. Ja nie chcę schodzić z tego punktu do przejmowania. Szukajcie punktów do przejmowania na liniach tych łączących takich, ten główny punkt. Okej. Wiesz o co chodzi? Tak. Dobra, to przejęte. Teraz jeszcze gdzieś. Jeszcze tu. Jak nie przejęte. O Jezus Maria. Trochę boli. O Jezus Maria. To mnie bije. Hobgoblin, dobra. Hobgoblin? No jest chyba tutaj jeden z nich, coś się nazywa Hobgoblin. Ten ze Spidermana? No, podobny w sumie. On się teraz ładuje. O kurde. No nie, naprawdę. Dobra, nie wychodź z tego, możesz mi podnieść. Leczenie, jakby co u mnie. Dobra, coś jeszcze? O, wydarzenie heroiczne. Czyli... Dobra, czyli trzeba było po prostu wszystkie przejąć. Okej. No i dobra. I teraz mamy tą hydrę. Umysł integracji. Tak. Umysł, Tak, ja postaram się. Umysł masturbacji, najgorsze. Kurde, no z nim to jest problem, bo... Najgorsze bydle onanistyczne. I teraz patrz, jak odpaliliśmy nagle to wydarzenie heroiczne, to nagle wszyscy się zleźli. No. Żeby zabrać nam kurde bosika. Czy zabrać. Każdy ma swój drop na szczęście. Fuck. No nie, akurat ulti odpalałem. Fuck. No ja położyłem go strzelbą od pleców, stary. O, plec z komuną. Jezu, ile tu jest? Ja pierdaczę, no nie wyrabiam. Nie. Ej, mi się zdaje, że on przed chwilą miał mniej HP. A gdzie ona jest? Ej, ktoś... Hydra? Nie, to jest co innego, ja zabiłem tam tą hydrę dużą. Aha, to nie wiem co to było. Jakaś druga chyba. Jako nieorganiczne organizmy sieciowe, Weksowie nie wykształcili odruchu czkania. Oczywiście, Jezus, oczywiście tutaj jest ten łupik. Wy nieorganiczne organizmy sieciowe. Idzie przy tej grze epilepsji dostać momentami. Rozmawiać na temat, że czas szybciej, a mój ostatni zwolik, gdy zobaczyłem podczas sprzątania pierwszą grę, jaką kupiłem w pudełku Age of Empires. O kurde. No, nieźle. Kontrolna lepa w pysk. Broń ciężka. Dobra. Co? Jakiś nóż dostałem. Coś takiego. Wow, miecz. Ej, to może być dobre.
Ja bym za tym zamiast tej strzelby spróbował. No miecz, no musisz... Chyba możesz też nim rzucić, jeżeli się dobrze orientuję, ale nie jestem pewien. Wow. Czekaj, miejsce docelowe... A mam fajne... 11 poziom jest nam potrzebny do wejścia na IO. O, 11 poziom, czyli musimy trochę jeszcze porobić tutaj. A ja mam 8. Najlepiej na wydarzeniach heroicznych, ja też mam 8. Zaczyna się za 4 minuty, za 3 minuty zaczyna się w plątaniu, ale musimy tam dojść. A nie, to jeszcze mamy daleko, to nie. O dobra, chodź na grup obserwatora, szybką podróż odbądź. Weź na mapę i na północy jest taki punkt. Takie strzałki. Szybka podróż, dobra. Słabo suby lecą, no to kurde dawać suby, a nie narzekać, że suby słabo lecą. Ja pierdzielę, no to co ja mam zrobić jeszcze? Co ja mam zrobić? Tak, że jak nie śpisz kilka nocy z rzędu i potem musisz przestawić się następną nocy, to nie możesz spać w nocy, jeśli tak... Nie, ja mogę spać w każdym momencie, w każdym miejscu i w każdej porze. I chodź za mną. Mamy kawałek do przebiegnięcia, ale akurat tam dobiegniemy. No, halo. Idziesz? Idziesz. Może coś po drodze się, ale zanim tam dobiegniemy, to wydarzenie powinno się odpalić. Jakbyśmy mieli motorki... To są jakieś motorki? Tak. Później jest możliwość odblokowania takiego skutera powietrznego, można powiedzieć. Not bad. Danny boy. Dosyć szybko się na nim jedzie. Właśnie, żeby ewentualnie się pomiędzy takimi miejscami przetegowywać. To czy twój nick się odmienia, na przykład Niklaus gra z setem? No to raczej to źle brzmi, moim zdaniem. Raczej po co sobie utrudniać życie, lepiej nie odmieniać. Po angielsku nic nie odmieniają i żyją. No. Czym się Norok? Z powodzenia w nauce. Norok cię poszedł uczyć. Za 15:01, bardzo produktywna godzina do nauki. To jest najlepsze właśnie, że najlepszy czas do uczenia to jest taki, że człowiek tam wróci ze szkoły, jest popołudnie. A ja tego nigdy nie robiłem i zawsze zostawiałem na wieczór, dobrze wiedząc, że mi się nie będzie chciało uczyć wieczorem. I że potem już człowiek jest taki, wiadomo, no nie do nauki za bardzo. Czasy nauki. Ja przychodziłem z zajęć, no z lekcji. I właśnie pierwsze co robiłem, to odrabiałem lekcje. Ja tak robiłem, ale nie zawsze. Dzięki Lord Jabol za follow. Kurde Kamil, ty nic przeciwników nawet nie chcesz walczyć. No bo oni są płotkami, a musimy dotrzeć na wydarzenie heroiczne, co nam o wiele większą ilość expa. No to nie pamiętam co robił, jak się trzeba było odpalić to wydarzenie heroiczne. Aby mnie u siebie odbanował, lol. A kto? Czerwony Arek. A, czerwony Arek. A ty miałeś bana, nie wiem, na jakiś czas miałeś bana. Tylko nie pamiętam na ile. A może miałeś na stałe bana? Trudno powiedzieć. Widzisz, Arek powiedziałem. Widocznie, kurde, jakbyś sobie nie zawinił, to byś bana nie dostał pewnie, no. Znaczy, problem jest taki, że Arek nie widzi żadnego problemu w tym, że dostał bana, wiesz? No ale ważne, że inni widzą. Twierdzi, że dostał bezpodstawnie, bo uważa, że wiesz, na innych streamach to może robić, to u mnie też powinien móc. No, nie. To niestety Arek albo się dostosuje, albo zostanie zbanowany, no. Co to tam jest takie? Nie wiem. Jakieś takie cyfrowe, siatka danych. Niezwykłą aktywność Vexów w lokalnym kwadrancie. Niezwykłą, jeszcze większą jak była. Obliczanie prawdopodobieństwa. A, zaś budują. A tak, znowu trzeba przez to wchodzić. Z tyłu idą. Nic nie zrobiłem, no kurde, coś mi się nie chce wierzyć, kolego, że nic nie zrobiłeś. No właśnie, o to chodzi, że nie widzi problemu. Więc jak nie widać problemu, to po co? Po co odbanowywać? Zrobiłeś jedno. Pado, weź się za mną wstaw, nic złego nie zrobiłem. Mówisz? Kurde, Arek, Stawisz się za nim? nie wiem czemu, ale ci nie wierzę.
Nie no, szanujmy się, ja wiem, że tak samo jak u mnie, tak u Kamila banów za darmo z ludów się nie rozdaje, no. Zresztą w ogóle wątpię, żeby gdziekolwiek się tak dawało. Jakieś przypadki się mogą zdarzyć, że się coś, wiecie, jakieś nieporozumienie. Kwestia jest taka, że bardzo wulgarnie wyzwał moderatorkę i wystarczyło. No i to i bardzo, kurde, bardzo. i... Tak od S. I tyle. No i co jeszcze, Arek, kłamiesz, żeś nic nie zrobił? No to już cię w ogóle skreśla... A by się, patrz, by się pokajał, nie? To by jeszcze... No przepraszam, no faktycznie. No powiedział, no kurde, nie wiem, odjebało mi, nie wiem, no nażarłem się chleba z nutellą i... Zalepiło mi mózg, zwoje pokleiło. To jest taki, że no nie, no tu nic. Nie, no. Problem jest taki, że właśnie, no nie. To niestety, no, nie ma kurde kajania, no nie ma wybaczania, no. Nie ma odbanowania. Kurź, zapiał, no ile tu ich jest? Nie zbierzemy tego chyba sami, a tu nie ma nikogo innego. Kurwa. Zginę. Chciałem się rozdzielić, wiesz, żebyśmy przyjmowali 2 punkty, znaczy kilka punktów razem. Znaczy osobno. Razem czy osobno? Aktualnie zginąłem, to już tam ciul. Wygenerowałeś kulę. Najgorsi są ci, którzy biegną i... Właśnie, i zostawiają te pola i wybuchają. Kuźwa mać! %. No wydupiać! Jaj! Czekaj, Kamil, ożywię cię. No nie. Nie? To nie. A, sam dedłem, okej. No nie zrobimy tego sami chyba. Ona zasłużyła, by sprzedała mi bana za niewidność. A, no nie, ale kurde, daj sobie spokój, proszę cię, no. Nie tłumacz się mi, mnie to w ogóle nie interesuje, to jest nie moja sprawa. Dogaduj się z osobami zaangażowanymi, a nie ze mną, człowiekiem postronnym. Ja nie wierzę, no ten gość jest chyba niepoważny jakiś. Nie goń mnie. Dobra, przejęte jedne. Jedne. Ja pierdzielę, przecież ten gość jest jakiś niepoważny, co na ciebie raszuje i wybucha. Tu już jest 55. Ale to... Ale nie zrobiliśmy heroicznego. Nie zrobiliśmy heroicznego. Znaczy zrobiliśmy to zwykłe, ale nie odpaliliśmy heroicznego, bo nie sprzedaliśmy wszystkiego, wiesz? Idź ode mnie. Znaczy, ogólnie jest tak, że właśnie połowa ludzi w więzieniu siedzi za niewinność. Pewnie tak. Bam. 15 mi dajesz, jak ja 17 lat żyję. Ej, znowu do grup obserwatora chodź. Dobra. To było tam niżej, nie? Nie. Nie, na północy, wyżej, tam gdzie byliśmy. Dobra. Tam obok tego się ładuje następne zadanie. Każdy zbanowany jest niewinny, tak. Każdy tak mówi. Wiesz, nawet jakby ktoś dostał za niewinność, to nie zmienia to faktu, że się osób tak nie wyzywa. No nie. No. Bo to jest niesmaczne, niemoralne, niepoważne, antyludzkie. Antyludzkie. A i tak żyjemy w antyludzkim państwie, to nie musicie jeszcze do tego dodawać. No, przed nami zadanie. Chyba to samo, co było przed chwilą. Ja nie jestem pewien. One są trochę mocne, kurde, niestety, na tym poziomie. Się zrobiło ciemno. Do wszystkich członków załogi. Sprawa eteru. Wahadłowiec upadłych oznaczony sygnaturą eteru. Chleb z nutellą ma działanie psychoaktywne. Tak, ma. Może mieć. Jak widać, może mieć. No halo, gdzie jest ten ładunek? O, jedzie, dobra. Łoje. Zaraz, co to się robiło? Serwitator. Ja bez stary, przecież to boli mocno. Serwitator.
Nie czerwony. Albo statek. Nic nie przekaże nikomu, przykro mi. No niedobrze. Upadli się pożywiają. Masz snajperkę? Stary, ile to ma HP? No mam, ale... Uważaj, bo gość... Nie, ja mam miecz. Ja wymieniłem na miecz. No to źle. Bo ja mam strzelbę, a źle. do tego podejść tak średnio. No. Jakby była snajperka, to można było coś podziałać. Ale on jest jakiś w curwę odporny. No jest. Jo, i się za mną zespawnował, co za bydle. Nie człowiek. Zalecany poziom mocy 100. Nie mam. Kosmiczny muszlon. Teraz te małe trzeba Ej, zabić. on se... Aha. On się wysysa z tych małych. Pożywia się na nich. Ale on se HP tym ładuje? Nie. Nie pamiętam. Nie. Kurde, to my go nigdy nie zabili. O kurde, chciałem podejść na jolo, kurde, ze strzelby. Ten mały dostał dosyć dużo. A, ze statku mnie strzelili. A, ze statku jest lipa. No je. LOL. No jak mam karabiny pulsacyjne... O kuźwa mać. Jak ja mam karabinem pulsacyjnym... strzelić tego typa. Chciałem podbiec, mnie zesnajpił. Co za bydle. Bydle, nie kosmita. Mam wrażenie, Mikołaj, że trochę za wysoki level. No. Tu jest. A wiesz co jest najgorsze? I najdziwniejsze? Że tu nie ma żadnych ludzi. No nie. Może oni też stwierdzili, że za wysoki level trochę. Wiesz, my w tą grę zaczęli grać w momencie premiery, to... No nie, w momencie o 19 był. No dobra, ale to ludzie nie nazbijali, kurde, za ten czas maksymalnych leveli chyba jeszcze. No seriously. Ja pierdzielę, odpaliłem ulta i gość mnie przeteleportował, no fuck you. Co się dzieje w ogóle? Mam wrażenie, że możemy gościa nie porobić. Kamil... Może tak być. Nie no dobra, 1/3 żeśmy mu prawie zbili, damy radę. Znaczy, nie wiem czy... jak czas dojedzie do końca, to czasem czy on nie znikną. Koniec, no dobra. O, autohost od Bunga, witam wszystkich od Bunga, jeżeli ktoś tu rzeczywiście jest. Teraz jest 1/3 HP. Ej, Lutzbot się pojawił jakiś faktycznie. No ty mówię. I usunął go ten. Mój. Coś się tam sra, niech oni coś z tym zrobią. Pozdrów Niklausa. Powiedz, że filmik pierwszy jaki u Ciebie widział to sposób na babcię dziadka. Albo babcię w tramwaju, albo busie. No. Co to za film? Taki stary bardzo, ma 500 000 wyświetleń. Jezus Maria, jak dostałem kurde na ryło jakiegoś... Wydarzenie skończone, Mikołaj. Zapytanie. Ile warte jest odwrócenie W uwagi? sensie nie udało nam się. Szacowanie? Ogólnie tak. Gratulacje. Chciałem Cię ożywić, ale hydra się pojawiła. Czemu ona nam gratuluje? Nie wiem. Jakieś leszczyki kurde nie chcą nam pomóc. Jakby nam byli do pomocy, to kurde było spoko. Nikt nam nie chce pomóc. Easy majonez. No nie ma tu nikogo stary do pomocy, to jest kurde taka lipa jak nie wiem. Na PlayStation jest więcej osób. To jest kappy. Wiesz co, może też tak, że ci co byli jakoś zajarani, to duża część z nich już grała na Playu. I teraz może na PC nie ma jakoś bardzo dużo ludzi. Zalecony poziom 91. Możemy wykonać jeszcze jakiegoś questa takiego w pobliżu, chodź tutaj. No spoko, jestem obok. Takiego zwykłego, gdzie ja go zaznaczyłem, tam jest... Dobrze? Jesteśmy daleko. A, do niego można się na środek, musisz się przeteleportować szybką podróżą. Skraj artefaktu. Dobra.
Macie wszystko, mimo wszystko skrzynkę. A kurde, zapomniałem jej podnieść. O, ja też. Dobra, mniejsza. Kurczę. Czerwony Arek, chcesz dostać bana jeszcze u mnie? Ciekawe, u kogo wtedy będziesz płakał. A co się stanęło? No bo męczy mi dupę, no. Ja pierdzielę, gościu, weź idź stąd. Weź i daj mi spokój, idź stąd. Bo cię zbanuję, serio, już nie będziesz miał nawet gdzie pisać. No jak? Pewnie jeszcze gdzieś nie jest. No to do kogo będzie płakał jeszcze? Co mu... No nie wiem, do Graby, do całego Jaroka, do Groka. Pobliskie konstrukty powinny zawierać dane, dzięki którym zdobędziemy... A, musisz zabijać weksy, żeby zdobyć z nich takie rzeczy. A, dobra. Kiepsko. Rozwalmy je. No widzisz? Mamy 4. O, tam są jeszcze 4. A niebo 2. Kolejne mamy. Ugraby ma bana. Aha, no to widzisz. Z radością zbadam To musi być naprawdę strasznie pokrzywdzony człowiek. Dostał bana od tylu ludzi za niewinność. No. To jest aż trochę podejrzane, powiem szczerze. Powiem tak, ugraby za niewinność ewentualnie to rozumiem. Ale u mnie za niewinność się nigdy nie zostaje. Dotarliśmy do skoku energii, ale mamy tu Minotaura, który korzysta z tych wymyślnych... Mamy tu Minotaura, Mikołaj. Najgorszy potwór oralny. Patrz, co ja mu teraz zrobię. Właśnie, szczurka banowali już 1 000 000 razy i się nigdy nie skarżył. No i 9. poziom. Mam w pobliżu nowe skoki energii. Najlepiej zebrać je do analizy. Może odkryjemy, w jaki sposób wytwarzają osłony. Dajesz analizy. A potem je rozwalimy. Ta macierz ma jakąś podwójną osobowość, stary. Ci to mówię. Bipolarna, teraz dwubiegunowa. Takie zaburzenie. Ja mam wrażenie, że tutaj jest kwestia taka, że jeżeli coś przewyższa twój poziom, to jest naprawdę przykoksane, w sensie nie na takiej zasadzie, że zawsze ma taki sam poziom, że ty jest mniej walisz, tylko po prostu jeżeli coś jest wyższe niż twój poziom, to jest naprawdę takie kuźwa kozackie, jest bardzo duża przepaść. Jeżeli jesteś na tym samym poziomie, no to już robisz takie obrażenia w miarę realne. No tak. Ale nie wiem, czy tak jest, takie mam wrażenie po prostu. Kapitanie, wykrywam dodatkowe źródła energii. Trzeba zbierać energię, stary. Energię kosmosu. A co to? O. No widzisz, Kircie. Jak tam dostał za to samo co u mnie, no to... I zaraz u Niklausa. To musi być przypadek. Ja czuję. This is co incydence. Widzisz takie łuny, które musimy zbierać? Widzę. No to je musimy zbierać. No i zebrane. Fantastyczne dane! O! Macierz, ty stara kurwa. Ej, przynajmniej Macierz, ty star. Ja tkwię w rozwalonym statku. No, Green Goblin umiera. O! Zaraz. Gdzie ja wpadłem? Do jaskini jakiejś, lol. LOL. Nie. Nie! Nie wierzę. Mikołaj? Co się stało? Nie chciałbym się skrzesić. Nie dojdę tam. To szybciej ci będzie się zretegować. O, Mikołaj, to gdzie ty jesteś? Na dole.
Dlaczego jest na dole, jak mamy robić na Spadłem. górze? O, come on. To bijaj na górę. Ale nie bardzo mam jak. O. Gdzie jest ten Minotaur? Ej, jak ja tam mam wejść? Ja pierdzielę. Muszę się dużo Zabiłem wrócić. go, dobra. To już nie muszę. Udało mi się Never mind. znaleźć źródło próbek. Przesłałam ci koordynaty. Wydaje mi się, że Vexowie nie będą chcieli oddać swoich wymyślnych osłon. Musisz O. ich do tego zmusić. LOL. Zabił mnie jakiś gościu nożem. Wytrwały maruder, walka wręcz. LOL. Czym się Blamax? Prosiłbym cię, ale Nie, co? daleko mam. No dobra. Kurde, jest tutaj trochę ludzi, moglibyśmy dołączyć do wydarzenia, które mamy tutaj niedaleko. Lecę. Pędzę. Iż tam, co odlicza minutę 30. Tak, to iść tam. No, iść w tamtym kierunku. To sobie dokończymy to zadanko zaraz. Tam widzę, że 3 osoby lecą. Porobimy razem. To jest chyba w trakcie już. Tutaj. No, jest w trakcie. Są dwa jakieś znaczniki. To już jeden. Całkiem niezła wiertnica migotu. Znając ciebie, niedługo nie będzie się do niczego nadawać. Tak, jakieś wiertnice musimy rozwalić. Tak. What? A, ten zasrany statek. Kuźwa. Masakra. No jak uderzy to zasrane. O Jezus Maria, tak mnie Wow! daleko zrespiło. Powaliło Czym się i... Jak jesteś tam? Jesteś? Nie jesteś. Nie, już zginąłem. Już O, się jak daleko tam respi. daleko trzeba dobiec. LOL. Kierują się do kolejnego odwiertu. Ale goście też są, wiesz, agenty, nie? Zamiast wziąć i podnieść gościa, który w pobliżu, bo to trwa sekundę, to oni kuźwa napierdzielają dalej, no na gnoje. Jak ci się żyje? Życie na pełnym luzaku, czy masz momenty stresogenne? Ja mam całe życie stresogenne. Ja zamykam oczy, to się stresuję, czy się obudzę, a jak się budzę, to jestem zestresowany, że się obudziłem. Jestem w stresie non-stop, dlatego spożywam olbrzymie ilości alkoholu i substancji psychoaktywnych. Niż wiertnicę. Dobrze. Nie wiem, czy tam zniszczyli, ale... Chyba goście niszczą. Bo pokonano członków ekip wydobywczych 3 z 4. Jeszcze jeden. Leco. Odlatują gdzieś indziej Siema, znowu. elegancki pawulon. A, teraz tego gościa trzeba zabić, takiego dużego. Kurwa, Kamil, tyś tam wparzył, nic nie zostało. No co zrobić, no? Cóż zrobić? Dalej dziś znowu polecieli? Gdzie? Nie wiem gdzie. Dożylnie. Nie, wcieram se. W łonego. A, tam, o Jezu, jak daleko. Marihuanę pod napleta, najlepszy narkotyk. O Jezu. Najszybciej się wchłania. Gorzej. Po tym w drugiej kolejności oczywiście tampony nasączone w wódce do dupy. Czemu nie czytasz... Czemu nie czyta... Czemu nie ma... Kurde! Czemu nie masz czytanych dotacji, a możliwości wklejenia linka z YouTube, który zostanie puszczony przy donacji? Powinno wszystko czytać.
O, wydarzenie heroiczne, super. Oje! Ale to czekaj, Spójrz no na ten migot. Co się dzieje? musimy teraz bronić migotu. Wystarczy się schylić. Teleportacji, musimy być przy nim. O, chyba że ktoś nim mocno obije. Jest gorzej. No i tak to można. O kurde, jaki typ! O, Kamil stary. epilepsji dostałem. O, stary. Kapitan co? Parchów! Kapitan Tarnów. O, 9 level wbiłem. Gość ma zamiar nas ożywić, czy nie bardzo? No ja już się odrodziłem, nie liczyłbym. Zamuliło mnie te wasze destynie, kurde Hematejna, odmól się. Dziewczyno z klubu disco. No stary, wszyscy zginęli. Lol. How is that possible? Ja już tam idę. Już jestem. Wiesz. Ale Już tak tu nie sam da się, sobie nie no, poradzę. naokoło trzeba wejść. No. Kurwa panie, ani chwilę tu nie wytrzymię. Rzucaj granaty. Nie mam. Dobra, trochę przesadziłem. Mi się teraz Halo kojarzy. No mnie też. Macie, kurde, goście mają super tą broń. Jakbyś był w stanie mnie podnieść, to bym był bardzo Już, ciężki. Kamil, już! Już, kurwa, Kamil, czekaj! Zdechnę, ale cię podniesę. Dzięki. O, i zdechłem. Czekaj, bo gość mnie tak odbił na daleko, że zaraz wyjdę. Dobra, dzięki. A ja się przemieniam i napierdalam. A zaraz, wyszedłeś. Kurwa, kajoni są. To weź go. Migot trzeba trzymać, migot trzeba trzymać. Nie, o kurwa, nie chcę spać. O, ty rady, to bolało. Ty, oni... A nie, to nasz, myślałem, że oni umią... Kurwa, przepraszam. Myślałem, że oni umią se tarcze budować. O, ty, co się sam dzieje? No trochę boli. Apogieum. O Jezu, następny idzie taki. Mocniejszy. Dobra, mamy już niedużo. Musimy wytrzymać na tym miejscu. A jak nas jest dużo, to idzie szybciej? Chyba tak. O, dobra, jest. Mamy cały ich migot. Okej. Cały ich migot. Cały ten. Migot. Moim zdaniem twój styl prowadzenia streama jest bardzo podobny do stylu Graby i Bonkola. Lol. Mój? No o nich? Przedstawiliście trzech zupełnie różnie prowadzących streama ludzi totalnie. Są... Różnie ludzie mogą myśleć. Znaczy... A, może ja swoich osądów to tu nie będę się dzielił lepiej w sumie, bo to jeszcze się ktoś obrazi. A przecież wszyscy jesteśmy kolegami z pracy. No właśnie. Z jednymi z pracy, z innymi jeszcze oprócz tego zwykłymi. Najgorzej. Najgorzej być zwykłym kolegą. Ale tak, ogólnie ja byłem prekursorem. Prekurierem niedzielnym. Warszawskim. Za mną. Hello my liege. Ty, co ta harpa jakaś taka zboostowana? No, czasami takie są. W pracy nie ma się kolegów. Patrz, a ja mam. A nie, ja zapomniałem, że streamowanie to nie jest praca przecież. No właśnie. A, to dlatego mam kolegów, bo to nie jest praca. To soreczka, to już wszystko jasne w tym momencie. Kurde, i pieniądze dostałem. 5 zł od Franka do Lasa. No i proszę. Grzegorz Bręczyszczykiewicz, miejscowość Chrząszczy, Brzewoszyce, powiat Łękołody. Dzięki wielkie za donację. A czekajcie, bo ktoś tam wspominał, że były jakieś donaty. Nieczytane? Świadoma donacja, ktoś ci oddał Nie. pół wątroby. Nic takiego nie było. Idziesz za mną? Jest. A tu muzyka No, stary leci. 4 minuty temu materiał na YouTube'a przebił sakramentalne 3 godziny. Jeżeli ktoś ogląda w tym momencie... Niech napisze. Niech napisze... coś. O, niech napisze coś.
Zobaczymy. Fajna seria z gier, nie mogę zrozumieć kolegów z Katowic. No i widzisz, Hirek. Cała przyjemność po mojej stronie. Coś. Ale nie na czacie na Twitchu. Tyś przeszedł przez te wrota? Ja. O. Dołączanie do sojuszników. Kamil, kaś ty poszł. No do przodu. A, dobra. Podobno tu jesteśmy w stanie dać radę. Dobrze. Ale może być ciężko. Bo ja oczywiście nie zabieram całe się na takie imprezy, które wiesz, jest ładnie. Jest łatwo, tylko trzeba się trochę wykazać. Ale ten miecz jest wykurwisty, ty. Tylko trzeba podejść do wroga, to jest problem. Tak. Jak to z mieczem, wiadomo. A, ten ma niewrażliwość, bo... Czekaj, coś mu trzeba zrobić. Kurde, no. Pa. Bydle. Ty Nie grałeś na pamiętam, co mu streamie w trzeba Dark zrobić. Souls 2. Nie. W 1 grałem na streamie tylko. Ja cię ożywię. Ożywię jej mnie. Wyjajcie. Czemu mu nie idzie tej tarczy zdjąć? No właśnie, nie pamiętam co trzeba było zrobić, przepraszam. A, wiem, dobra, wiem. No. Trzeba zbierać te takie łuny, które tu są, widzisz? No. Wtedy masz moc jakby, żeby go zabić. Ładunek rozprasza się, masz za 11 sekund. On trwa bardzo niedługo, więc musimy go mieć, bo jeżeli nie będziemy go bić na zmianę, to nam się skończy, nie będziemy mogli go obijać. A naładuje mi się tarcza kolejna. Albo po prostu w tym samym czasie jeden zbija tarczę, drugi doleje później. Dobra, już ma końcek. Gdzie jest ta łuna? Na górze, na przykład jedna. A, widzę ją, dobra, idę do niej. Idziesz po nią? Tak. To ja poszukam czegoś innego. Mam. Nie widzę innego. Ej, ma dalej ją tarczę? No tak, bo mu się naładuje, jak mu przez dłuższy czas nie zdajesz obrażeń. A, dobra. Wiem, że automatycznie przy tym ona mu zajdzie. A ja go nie mogę bić, bo ja nie mam tej łuny. Nie znalazłem. O. A dobra, widzę kolejną. To idź zbierz. Ja wezmę. Gdzie on jest? Jest tu, gdzie ja. I pa, i kurde, dowej go. Nie, ty mu nic nie zrobisz. Aha, aha, bo to tylko ty możesz, tak? Tak. Ja odwracam uwagę. Stary. Żeś mi go poprzesuwał i nie trafiałem. Dobra, na ostatnie strzały jest już. Dobra, ja mam kolejne. To jest najgorsze, że zanim do niego dobiegniesz, to połowa ci tego skończy. Dobra. No i deadlock. No i teraz co? A, bijemy w to, dawaj, dawaj. No i powtórka z rozrywki, z tego co się orientuję. O nie! Co? Nie chciałem odpalać ulta. Misklik. On jest niewrażliwy. Znowu trzeba tego gościa porobić. Ej, oprócz niego chyba ktoś jeszcze jest. Aj, aj, aj. Dobra. A tam u nas znowu na górze. Kolejna łuna jest na dole. Kurde, dobra, no, ja wziąłem i walę go. On jest do mnie tyłem niestety. Jakbym miał snajperkę, to można było go szybko porobić. A kurde. Porobił mnie. No co ty, Mikołaj? No, ale ma już mało. Idę do ciebie. Go biję jeszcze z tego. Nie, no dobra, się odrodzę. Albo możesz mnie w sumie... Nie, nie możesz, bo no restrykcja odrodzeń tu jest. A, niewrażliwość. Kolejny trzeba znaleźć.
Szukam. Widzisz coś? Nie. Szukam. A na górze chyba znowu. No. Siema Kalafaci. O, chodź tu. Jezus Maria. Dobra. I teraz przygotuj się na bicie w to, jak włożysz tą kulkę, co jest na środku. Nie wiem, czy to jest skryptowane, że ograniczona ilość obrażeń może w to wejść i tak się zamyka? Nie pamiętam. A, kurde, nie ta broń. O Boże. Znowu zginąłeś? No. Mikołaju. Ej, Mikołaju. Dobra, nieważne. Bo mnie było tak ciężko na życiu, wiesz? Na życiu. Dobra, gdzie jest ten typ? Jeżeli będzie blisko. Dobra, gdzie on jest? A, na górze. Kurde, no jeszcze na górę się schował, no. No i to przeładowanie zasrane. Ajajajaj. On jest na górze cały czas? Tak. W tym samym miejscu stoi cały czas. Tak, tylko się cofa i nie mogę trafić w ten wrażliwy punkt. No ja pierdzielę i to przeładowanie najgorsze. Zablokowałem się, nie. No. Strasznie irytujące zadanie to jest. No. Już mogliby zadać spokój na 2 razach. Widzisz gdzieś tę łunę? No właśnie, niekoniecznie. Na górze gdzieś musi być chyba. Tak, na górze jest. Czy będzie globalny za miesiąc Destiny, czy umrze? A to ciężko stwierdzić. Dobra, zabiłem wreszcie, tylko trzeba się tam powytykować. Dobra, ja wezmę to. Chociaż ja też... Czekaj, nie oddawaj jeszcze. No ale wezmę. No. Zbieram amunicję tą lepszą i postaram się strzelić ze strzelby. No nie, mówiłem, nie oddawaj jeszcze! Aha! Dobra, ale już ciul. Ale w ogóle... A, już. Zjebane. Rozwalone. Macierz? Te osłony nie będą już stanowić problemu. Dobra robota. To jest kolejny poziom. Dostaję podobne raporty jakieś z fajne kolektywu rzeczy. Vexów. O, masz Miejmy na dyszkę. nadzieję, że nie starczy im zasobów, żeby wywinąć coś takiego drugi raz. A Boże. 54, a tutaj kurde mam kask 91. To taki bym chciał. 73. Tu mamy kurde 93. Pancerz. A ten pancerz co wziąłem, ten żółty, wtedy to jest dalej najlepszy ze wszystkich. No, bo to jest taki egzotik na początku. 92, tu jest 93, to biorę takie. Chodź na środek na ten teleport na środku. Wait a minute. Bo tu mam jakiś karabin zwiadowczy. Że ktoś tam będzie w pobliżu. Siema Dark Angel, witam cię. Czekaj, jaka tu jest? Tam poszedłeś do tego niebieskiego? No, tego na środku jest takie wydarzenie heroiczne. Na środku? No, ten. A tam, ale to czekaj, to musiałeś, to do góry wszedłeś, tak? Aha, no tak, bo musisz się wyteleportować stamtąd. No. No. O Jezus. Dziwnie biega jakoś, drobi jak gejsza. Tego mamy. O, lepszy pancerz. Straciłem się w tych podziemiach. Ale nie, już możesz się z nich wyteleportować na mapie.
Aha, dobra. Czekaj, to gdzie się mam do jakiego... No na środku. Do Czekaj, jak to się nazywa? artefaktu? Tak. Dobra. Wykopaliska. Czyli znowu będą kopać. Załogo, kombinat zbliża O, się, noc. by przechwycić nasze zasoby. A tu jest zmienna pora, czy to jest przypadek, że... A już Nie, się jakoś robi inaczej. A nie, to u góry, no tak wyglądało. Będzie chory ktoś. Jest chory. Czekaj, to jest chyba inny. Myślicie sobie, że pozwolimy wam tu tak bezkarnie kopać, co? A, tu wiem co trzeba zrobić. Tutaj trzeba siedzieć przy tym, ale uważaj, bo cholerne obrażenia zadają właśnie te lecące z góry teraz rzeczy. Oje! Nie stój w tym. Z żadnym pozorem. O właśnie. Jakieś kurde gorillas. O, jeszcze nawet blasta to kurde robi mocnego. Nie, ciulaty ten karabin jest jednak. Ja musisz stać w tym kółku przy wiertle. Już idę. A i żeby heroiczne odpalić wydarzenie, to musisz Jezus Maria. To musimy od tyłu. Ci goście z tarczami strzelaj na środek tarcz, wtedy oni je składają. Nie? Trzeba, w ogóle też jest mądre, nie? Trzeba strzelać do środek tarczy, żeby ją złożył. No, to przemyślana tarcza. Masz lepszą broń niebieską, wiem, ale nie chcę tego miecza używać. Też mam miecz, ale nie używam. Wow, wleciał nam gostek. Ogólnie czasami przylatuje jeszcze taki krążownik, ten samolot. No. I z nim jest problem, bo on też mocno bije. Ale żeby dołączyć do wydarzenia heroicznego, no to trzeba będzie go rozwalić. Użyję tego typa. Ten kolos. Dobra, rozwalimy go. Nie. Dobra, używiam cię. Dzięki. Już leczenie. O, Centurion tam leci, ale do zrobienia. Tam zablokował. Do rozrobienia, okej, nice. A, krążownik jest, kosiarz. Ale nie wiem, czy zdążymy go rozwalić, chyba nie. Widzisz? No, Latuje. Widziałem. O nie, on ma za dużo HP, to już szybciej przejmiemy. Uważaj na blasta tych. Tył. Double blaster. Dużo też pomaga te znaczniki na mapach. O kurde, stary, zaraz to walnie. No wiem. Ale dupnę. Ała. Dużo też pomagają te znaczniki na mapach. Skąd lecą wrogowie, nie? No już chyba zrobione, nie? Tak, już zrobione. No. O, ile ich tu jest! Ło, to was tu więcej jest. Dobra, mam 10. Czy oni to Jeśli naprawdę miecz. musieli zrobić? O, tu jest skrzynka. Jakby co? Siema, śmigolek. Odpowiedź wstrzymana. Jak tam z levelem? No ja mam tak 1/4 do 11. 5 i trochę. Możesz odblokować sobie też o Boże, rewolwer. Jak z tego będę mógł strzelać. Można też sobie odblokować następną subklasę. To prawdopodobnie teraz masz możliwość zrobienia. Tylko, że chyba to można zrobić tylko i wyłącznie solo. Czekaj, jeżeli dobrze się orientuję...
Nowa podklasa, tak, jest. Kamień milowy, nowa podklasa. Musiałbyś wejść na miejsce docelowe. Okay. Wróć do odłamka wędrowca w EMS. Aby aktywować swoją subklasę. A, na ziemi. Na ziemi. Jak wejdziesz na ziemi, to na północy masz odłamek wędrowca. Zadanie dla podklasy. To jest do zrobienia solo. Aha, no to dobra, to sobie tam... I tam możesz sobie wtedy odblokować podklasę, bo jak na razie ty masz co? Ty masz z tą tarczą latasz, nie? I napierdzielasz. O, jeżeli wiem, to Tytan jeszcze ma 2 inne podklasy, w sensie, że może inaczej to wyglądać. Okej. Cześć, Franek Doles. Ej, słuchaj, ja bym kończył chyba, wiesz? Dobrze, dobra. To ja tu zakończę nagrywanie. Ale myślę, że sobie tą grę przejdziemy generalnie sukcesywnie na następnych. Także dziękuję pięknie, kto dotarł do końca materiału na YouTubie, to niech się pochwali tym, tylko bez oszustw, bo ja będę wiedział, kiedy oszukujecie. Tam będzie też, wiadomo, kanał od Kamila podlinkowany i gramy w to na streamach głównie, także zapraszam na moje streamy, na streamy, prawda, Mister Setokami i to tyle. No to pysk.